Wakire buya oyo minto naenda simambia bono iga Nyasaye wero mwigenwa otoire na rituko lya lero tomirane nainde asobwamo ase studio yaito ya Ensoko TV ase nande gochaka ewiki yaito bya nobone wa Nyasaye gukumya borase katikati yaito namanyire nga twatwarire weekend ya lenge ntambe shamura nyingi namangana mange twavere togotara twachire chikanisa ao twasasimire Nyasaye to enjoy the weekend wone Jumatate yeiga nande twachakire rituko twachakire nande gasi yaito ye wiki kama kawaida ngoteba ngate Nyasaye bimiganda agosesenie ase kendi yonsi okora lingana lya Nyasaye mbwata simambia bona iga ngora ase kitabu kya Yohane ntangani inye ekifunge getangani gose tosome ekifunge getangani gya kabere amangana Nyasaye gokwana gaiga gosomo Nyasaye Yohana agokwana igoro ya emeka eyesumbweta abantu asobiko bwense abanchani timwege na kero moika moteme meka onyene ya Nyasaye kiegera aba nibo bolima bange basokire gochi asense aselio nalio mura manye omoiko Nyasaye kero moika oyo okoroke Yesu Kristo nga ochire asomebero oyo noyo oyo Nyasaye teyesa bakosema mbiyabona iga ekiagera nga emeika yabere menge chikanisa chiabuchire chigo siria abantu chikoira abantu bogeka lakini no wende koya teme meika egero manyango moiko oyo noyo Nyasaye gosedo bwate chingencho chobo Nyasaye egentekia asamalika gokwana ngokia nga ligere lya abantu more goseba bwate chingencho chobo Nyasaye chingencho chobo Nyasaye tichikoro asomonwa gosaso gokwana nigo chikoro ase chingende chomonto ekerago tara asobiko bwense ekerago kwana nabantu ekerago tara nabande bonsi bali akobe nabarobune para goseba gokwana awuno ora manyere chingenje chobo Nyasaye asomontoria lakini omonto gokwana ngaeni ntoregete gosomonto kabo mwenyenyekefu asomo biro isiko kole no mobero ime nigabwa to bwenenu botagwenereti oyo tabwati chingenje chobo Nyasaye abana baminto andonsi bituri bete byo gusia semore anda abande baitana na sensengima abande bakora sinse cyesiko asema mbiyabona iga ligerera chingenje chomonto hegero nyare komanyango moikoyo lime yaye goseno moronge to kobolyo monto ngano tolegete hagotebi ngaeni tolegete omanya kwegena korende ni gore egene lingana lyo monto no gotoleka kwa igora akorore wetera chingenje chiaye wetera sebintago kora yekero mongo sokema mbiyabona iga yatarede korwa semeka eyetariye yobo Nyasaye eruse korwa semeka eyetariye yoboronge ekere meke menge yaichira sobo ikobyense emechande menge yasoire habanto bachire bogeka malika gokwana nga igoro bono yabeire nyenge na nengote ekigera baraye sorro nabake balia barabake no baraye sorro kolenda ase balia bake na gosabero yo mintonga asema mbiyabona iga oboyo mobo bwa balia bake ekiagera abantu baichiro nebyagaso byokotegera roborimo abantu baichiro nebyagaso byokotegera mangana tawerereti abantu baichiro nebyagasa samatabo byokominyokia ebikone ekiagera bikoyo kwada ngebikone ebi imbe batunyane lakini squeeze abantu nabo bagotunya nebikone libage bikone biko batunyana kero kogenda ndonsi tiga koigwa kera ningana na kolibwatia ekera mangana nde nayo bolimo shetani akoreta samato y'abantu asoko basiria igasema mbiyabona igabana baminto tiga toire birengerero asoko musasima Kristo gosa asoko musabe mambiyabono atolende koro asemeka etali yobo Nyasaye tatombi ya Nyasaye byemeganda mutongi urunanse na byonsi ebiro twakoba kirema mbeyega twagotogira asenge nchokwa bero mwegenwa ase wiki ya eta naende watolende ase weekend yega Nyasaye neli tukulia lero Nyasaye ito nigo twetigira sama bokao otwatade koro asemeka etali yobo Nyasaye otobeka asemeke miya no moikomyo omochenu oyo watotomerete ovenoro kyo keliase tole
nasabiro mutegereri bw'Ensoko TV chikona chinye chense asategererete asema mbia bono iga naroro Nyasaye iguru lingoneri elino linyareko baliko mokonya asekende yonsi agokora nasega siagokora Nyasaye murae egera tware ajyaneko bagakoigwo moiko na koyobwati ekegera omoiko nigoro mororo na ndoro moitongo nigo nagosasimire ngokobo naseba mbega renda abana baho bonsi renda station yonsi renda abarayi baito bonsi ba Kenya andonse asebaitane na sebituni bito byagusi barende Nyasaye abana baho kabagotare mambia bono bakogenda kisabari ao bakogenda kigasi ao Kristo abanda sebya sara byabo n'imigondo yabo Yesu mwana Nyasaye barende bono nigo nabasabira sema mbega hobone bwo otigaborolekane n'ekinguru cya Nyasaye gitaware abana bamitokero bagotara tatone bagatera nde barende nigo nasabire semere tyo buyabwaho asamanyinga Kristo Yesu ro mutoria njego kwana monaye no murande cha feti yageta mumanyi korwa Happy Church Ministries International suneka onsi na korange na kusabire inga Nyasaye abonaye. Shalom na Mungu akubariki. Kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebisite gutoka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso gutwanjira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuruminto kurume kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Ege n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Abagotwankira obwate chimbunde nabo gwitaba begwa kulendekera obwate chisemi nabo gusirio bobegwa ekena kikiagera umugabano kisi kaunti omusike Paul Simbarati akobariga ni bonsi bali basabe tobokonyi bw'ikibasal kuruchubodi choice chinsemo y'ebungi ya South Mugirango gwikena asumuiga bokwena na chibasali umuyigo ya mwane kigima nigora kora kititari kisana isatu cy'umutinyo yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo hasigati Kenya marambe gucakira chinsa ibere cyamambya kwagacha nonyori bagali yabende gotengera umuyigo yo ayemaseyemo weteregete seni kia usigete Y'Ensoko TV mwensi mwaliganiwe. Omwancho mulire Y'Ensoko TV igeta seni Y'Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro perpetual machini na nyora netrobini Y'Ensoko TV oboroso bomugusi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa wekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyobora gwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
murigeria bwegeta Sengen Soko TV mambia bono no gusono kwigena kwaninga kwa bokire bia butambe togoteba ngachinga kibine chigani cyo kubokana ucaga kwiyarigania eri kwanyara kugwikirania emirubiri ya gasiri tukoria rero ingari gutsoya nane tena ukwaninga happy Easter ne maitenga mugendete gucengera ntogendete gucengera Easter holiday mwanchito murigeria abange bari mwachete nonye ne chinsemo chiria cyo kwego ke bari mwachete Mombasa mwari mwachete chinsemo ano bari mwachete sorongoro gusi nane ne chinga kichinde maitenga mwachakire kwena guchiase chinsemo chino chirimo koremeremo munyarimo gwikirania rende mirubiri ya ino siri tukoria rero boroki wabo igas chinga chino nagetenga mugaseine gokora kirikiganire twatebanga buno moiborie baine kibuna ngotwara bari chimbu chingia banyari boigo bagukuna ebitabu yabo kero togoteba gukuna no kwenyoria birwasometa se skure kyarinde chinga kibune chiga togoteba naro ne chinga kichiri chierusa cyo gwikirania mirobiri yago kuri no manchito murigeria mambia bano boigo ngo kwariania somorubiri soko bwakire asoko nyana togotebania twasemania boigo twigwa eriogiri yago buna butamba segeta sengi tugen Soko TV na baite studio butambe no kobeke kerengere kyago kusigwa kesini kwanyara ko gusangana intwe na boiga somtanda ito Facebook kwanyara ko gusangana into manchito murigeria asensemo ya YouTube mambia bono no tore sangana intwe emambia bono totebye gatialo taito gusangana into sekerengere kyago asena baite studio 0788666663 manchito murigeria na bukubeka uruwaka rwago etunyari tugusangana imambia bono kule netikana rabali babusoira somoro biryo ndara gukwani manchito murigeria kya togotebanga utayo na intuonto konyara tugwikirana gaiga maiteka wabokire wasoira somoro birite Soko bwakire etunyare tugusange mambia bono ndochikira ndeni sega tebakira ndeni seke omusodwe sono ali meyo morobiryo tebanga good morning Diana na Innocent kirandeni seke omusodwe su kora nakuro sete salam subscribe kwikaga chuba sobo tebanga watching live nanda tebanga bwakire bia kurwa nyabororo nonde meyo morobiryo amana Felix Makana Gladium Beche no monginone Alfonsina Kemto oinere Dennis Makana mugaga kiragita tebabwa kirebya jeria kirwa tebe minen blessings in Jesus name witera sama randia na baigo lame kumar ba tebe Bluetooth senior kuro mara ni bochi watching line cherono kurweke renyo following jeria kirwa tebe Women Crush Wednesday actually na agunolero manchito murigeria anta kwenyoria ngari tukuria rero Women Crush Wednesday WCW abaswati bonsana sasmole bokanane tunyare togwetuma oteba Women Crush Wednesday and Morning Blessings korangombo manamba Byron Kingdom bwikasito kanyimo mwakege village na baiboli bae onge na Mariana na abana ba Mazdiga na Macdotak na boigomo gakoyo kurukwanga Ben kuro Nairobi Pipeline no musorwe suna Clinton ondigi Watebana baswanti bonse watu wale ditukuligiana kumakori watebana rom kumarkori kurwa Mosaraba Town were represented Rogers Nyariki wateba kurwa Amsterdam Netherlands watching live and Soko TV WCW show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki negatia bano mwanchito murigeria na Mosetino Sentke banda wateba morning kurwa li Kenya Village Nyamira County no ali me yomorobiro negatia bali bagendete kutuma urwaka rwabo mwanchito murigeria kolende ndaitena mwaligani Innocent yarago kwanye mambia bono butamba oteba itongo mocho chumanjito murigeria na insinago tebinga itongo noga ya kulinde boni go manchito murigeria kegendete kuyaligani go kwanya ndotubegana kumakuri no aliga igotebanga niga enjoying the program well na igo getino morobiro Ezekiel Mosh Miregwa kurwa Masimba nyali bali masabo manchito murigeria nauteba bwakire bya kuri no manchito murigeria chinga kibine chigabo igo naye nabakogenda kubekorwa karwa gose ujumbe yagwa sena metio studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoira somtana ito Facebook mambia bono no to live nen Soko TV na boigo YouTube no to live nen Soko TV na nchibuna butambe njendeana ndemo nyanga semba mbia bono na ndeto kwaligani asumurubeli hwen Soko wakire na Diana nagatebiri asema mbia bono na mange to kwaligane ti Diana gotebanga ejenista holidays Diana traera bado mutinyo kana traera chibese chitigale to mubuko kwanda chibese ni waita abantu barure Diani bono nali bachitumekire bia gwado date Diani by the way South Coast here bali bagatebanga bos mini bamanyete sugusu na bande bamaite irianyi bone lire South Coast ali Mombasa kera wachira ali chinge buchire chindonge
no tamanya gwicibia match na bokubekerera amaguru guchia se enyanche liga ona guchia cia maguru bantekera bagwita na etabuli Kiswahili ekemo obakwani nga ujambo igore ndesema mbia bono mwanchu murigeri twakwariganira na gotebenga sema mbia bono igotonyara kwa batoko basobwamo elitonyara kwa batoko ranga ngakire sema mbia Diana igo gwatebire ngambia kwarenge Yararengara kinyo kwa Innocent weekend yengwa chete diani ebichane na rocheiga asomtandao okay ninkoro cheiga na bochete onye tali diani no chete gusia se enyando ya seina ya che oro igana renge se chibando chibando kurugoro mungwano ndare gontebinga masabatu bigete moyo iga agency abambabu ati maberanga masabaku bigete moyo iga na baratokene yekiumbe satokira basabari wasabire tu asabatu bari ngumbusangereka gosomo ntori wakonyete bono rinde semba bia bono nya sauto bukiro mwancho murigereri tigatoba sobu amona koranga twanyara kwa batoko genda busio muna twagotebiri tubwati sense mu mtandao na namone litonyara kwa batoko genda busio na konyara kwa batoko kumanya mange semba bia bono gati abo mwancho murigereri bintu tukuroberere tibusio gaiga no kwali bagabuna ebene otoe gendo igoro kunga ogotegora lingana litulira budayana na rubwate lingana lirabu Wajito mwigeria lingana litulira buli tsukulia lero kagetomo direct tutorial kirega gwase esimu yao gusase TV yao nawe ni goli goteba ngari tuko amaino yo montara twerwe nembura igebwenete ebikoba bimochigwe lituko amaino yo montara twerwe nembura nigebwenete ebikoba bimochigwe alingana itulira bu manchito murigeria nabo gwake simigo cha aige studio wa Diana ngakiona orengera tiga ngakera lituko amainara abaseko bagagotwerwa nk'ibikoba bimochiwe igone bikobo tagete birwe kina wikabirwe kina Innocent kindi Jones kagia korekanire wika tumanye ngakia korekana rero mubasakulie pa matende muntago tenga ye likora litiga rero ntagetendole brilliance muri crack watatebi nkiribwate emining ya semba mbia bona namba ito studio no emanyete botambegere 0788666663 nero Diana gukwana na semba mbia bona totebi ngali tukamaino yo montara twerwe nembura igo ebwenerete bikoba bimochigwe tumanyanga ningi kiabeire igoro ye ebikoba na maino timati gusana gutweru by the way taite tuchitumanya yanara wate simi turamanya okay eren soka TV bwakire kamati bwakire no nyango bwakire pi leo mko poa asante mko skuru uniform lero tole mbona by the way narorire Kora mole uniform mo chikokore raista ona masabike ito ya soka TV on CV ya wake simina ya tawa kana batagarata asante ona amaino gotwerwa amaino ga gotweru goetera ebikoba byeito amangana toko rusiemene yaito ngona ria twereye asengenyo to gwasa miema emenwa ebikoba byeito amaino nara koro ko maeta marabu osama mwamu amangana to kwana ebe nabarai ebe ninja ya naye amangana itoko rusiemene nare mbure gotwera amaino na kiyale ko babuya to sike menu ya ito kona kwanora mangana ndons Kwa mwana kioko bere kigokare enchera barayi bachaira banainchi yani babatiyokiri ebakwe banga kikura mandinji kare ejibebete aba bachaete nabo manyete bako babeko bisi abo ase bago twerukorwa okay ego bana tigaba kike na bamanya na egento yo kumineke ona kitaki uneji nyeme chigoeta igantolo no mana ngai wane chikura to chiwaka gocheba to akerete yebori kamati ngendo chenga bato akeire korende ntongo kumoyo nyasaye nato gwere mambia yamo na intu tokore kelito ale wakora mbia mwana sana nyasaye no mubuyi bwa banainchi asante sana mbia mwana bana akwete na nabogete nabogete igorale
bono kabo getega kinya sao ko iwo kolera kwa babora kane tintaka na bonsi la kitatotiga karase toboli bwa tata ya mono asante sana kwegure Diana bateba ngali tukobodo amamochara chatoke baje batebe nga egento kiarenterere amaino bagateba kecheke benga nebikobe bitero tebire nga mangana gosoka kurwa semenu yeito ni gakare egento gekoro kwa esumu gosarabe egento gyokwagacha ekera akobekwa senchire ndonke gesema mbia bono mwancho muligeli namba ito ye studio gere 0788666663 no gwaka gochaga igoto tebinga lituka maino yo montara twerwe nembura nigo ebwenerete bikoba bimochiwe Diana nero goteba magana inche Innocent na ya umere aya bono twakire simigo chao sansoleringa nelio mwaga na ruguru Wilson timati asa chaka genda go chumuga koli wanombi yakali ndemombi yale Biyare na ndeti kwani baidewe bigombia sana na miguna miguna ereti manyitigiri mwangi werete chikuranere zakari amuoma gorukikuyu igo mwanchumuligeli ko igure semba mbia bone gento okoro gutwakire simi uchaga igoto tebinga ekara togoteba lituko amaino aratoke nga twereirwe Diana erotebire nge bikoba bimochiwe nabogoto tebinga lingane lirirabu meaning ya nerelie ndara bwate Innocent ukuna koligie zakari na miguna elen soko bwakire bia ayambia dole weka chinguru yake menteri ogirie simi yake na litogo koigwa bia ntori go koigwa bia hello bwakire bia ningo to kwana nere hello yebutore na ando cha otwakire bia please kwamba karorekana tera bwata buye network yagegere mbe asema mbia bono twakire simi gochaga igatukwane naye ototebi kera Diana kare goteba nga gokora maina twereirwe riolie bikoba birwe seki na Diana era nenyi bimochigwe kabisa eki na retira ebimochigwe semba mbia bono kwegure nga Margaret kurwe sambero tebire chinkwana chikurwa kurwa semenu yeito na chichibwa tomochando nabona nituchikane itochiwe tochigereri buna tebire manjito murigene nabo kogenda wake simiago asi namba itio studio 078 marakabere 6 maragатano na trinere namba yo muri totebinga kiringa nirigo kwanerekero gotebanga lituko amaino yo montara two ara twerwe nembura igebwenete bikoba bimochiwe lituko amaino yo montara turune mbura igebwenete bikoba bimochiwe na lingana ito irabuli tukolia romanchito murigere kwigure kamati otebire buna engane kurukurwa semenu yaito monabarai nigere yo kwagacha osinigere yo gotawara kinende otambe na intutuga tukwane chi kwana ngagite chyo kwagacha Innocent ngatebanga litukelimo bale gatebanga chinkwana na bachikwagacha bagateba nkikoigwa kwana nkia kwana okajoraga kwana ebintu bitaiyo batebe bimbiale ngora ina ya bwate na maini yorende sema mbia bano mwancho muligeli na twatebire lituka maino yo muntu aratwerwe liolio ebikoba nabyo birabe bikomochigwa twakire simi gochaga igase studio namba itere 0788666663 na ena bokolete interpretation ya genya elitunyara kabatoko genda sobwa ngesemba mbia bono ndo chechetire chitage 19 magayichi sai 12 na nigondigere tinga timatiko sesimi ite studio na rebwa tomo chando okorange network ni bwa tomo chando igotora ligeli gosene gebati ora ligeli ali SSM liga nero ko banera ali amanyanga mburungere elitunyara kabatoko manyanga nikekera kolende mwancho mulili teatura gando mutumukoto koira na tokoletera mangana mayese mambia bono egera tukumanyingi kendete kurwa chinsemo au Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange
amaya n'amabe. Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro bali wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Kera kama tingatara, daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe, ngarombo ijano. Muligari bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobega kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omotoya kabwatwa obe bakaliya omotoya kabwatwa ati amatukemero ngena gaika kabwatwa. Eye ni Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito Murigeria Sentunde ya kabiri ni gotoswa sense moya maya turakumanye gati yali agendete kwenekiwa kurende togocha kabene ni gaba Kristo bekesi ya Katoliki ensengima bachakire kuyarigania osenigo bachagete kuyarigania liko idari bagali ko chengire ikenchenu ochakira kitariki emerongebere na kianda wika kitariki sano nemo mutinyo kane herikoro kyogo kwayo motolia Yesu Kristo asomo saraba sote banenchira yemo anyarete go kwera mwanyabante bibia ebono nigo mwanyabantu boigo baboriwe kwenekia buna gotole kabale naboigo gwikirania amagani alio aganirio Manchito Murigeria no robotirwa betero kwarigani gwantu musakito turaronyora se obwagale Chitariki emerongo ebere na kianda omutinyo gatatu omwaka oyo rituko ria makendo gose Palm Sunday ekilisia kia Katoliki ensengima kigachake wiki entagatifu gose wiki enchenu
aya na matukatano natatu akorokia orogendo rwaye Yesu Kristo asogototoria mwanyabanto kurwa sebibe umusasiroti Arnold Maronga kurwe parishi ya Manga n'umusasiroti Lucas Ongesa Manua kurwe parishi ya St Patrick Marani nabwo abakwaneli baito mwanyabanto ilia kwiruto somusaraba yanyolo gutoleka no gutoleka okugwachira singinjo Kristo bwira makweli na obokire Nga igotwensia muna Kristo tobokire kurwa sama kweli egekarobero mutangani gosabero igwo gotongora kurwa sama okubwa makweli ase wiki yentagatifu ekerenge kenene kyobomenyo bwa Kristo baito asama tukatano ye wiki yentagatifu neria komenyera ebibisiro byo gotolwa na ebibisiro byo gotolwa no konyore mechando ya Yesu Kristo ogokwa kwaye na okuboka kwaye toganyerete ogocha kwaye lya kabere rituko lya makendo gosepa Sunday Yesu Kristo agasomo chio Jerusalemu kaline temano yetigere na kwalirwa mato ya makendo chiangane bitamba uno muruti enchirerio kolina emano yebunda nenchiremo yogotoro kyo weke ya kwaye naigo gotorangeria twensi mwanyabanto balia torigeti gotoreka ine tonyare wekeya ase oweite bibito na gocha Nyasaye ene nchire ya moyo korokia na intwe asorogendo rwetu rubogima bubo Kristo buna Nyasaye tuganyere tugutwarigania asoburuti bwaye bwigoro ase nchira yogo soburuti bwaye bwigoro na rigetikira mwanyabanto anyare wekeya na rigetikira mwanyabanto anyare weite bibyaye na rigetikira mwanyabanto rituko lya tichirimo yesaga ikenyomba yaise na guturubania ebinto agaka banteme kalichigo eterabuna ebale gutumeka aritali ya Nyasaye bobe tichi kabere yesaga kwa mabuta alia petani na korandi ebitunwa bya olives tichi gatato omoroki wa Judas akagengana kumurwa Yesu aitwe eriane ritagatibu Yesu Kristo agasanke mesa ya omaelio na abaroki babaye agasaba somogondo Getsemani korengana na malika matagatibu Yesu Kristo nigarwetwe na Judas una bakolte ndagira ya marogoba nigabegetwe byara ekero Yesu Kristo omogoroboria paske tarach koba Passover akarangiria batumu baye bakamuhariganira ndagira keba ikaransire mesa akabogori umugati akayosesenia agahakira Nyasaye buya na komobo nene bwaye akayobega akabatumu bwaye akabatebi bwata mwensi murie oyo no moberone oraruwe okoba inwe na boigo akabogori getabo gechire vine akagesesenia agahakira Nyasaye ngambiya mono akabatumu baye akabatebya bwata mwensi monywe ekenege tabo kyamanyingane amanyinga yegetabanie kiyegetakoera amanyinga yane naiteke koba inwe amono gotolwa kwa bantu bonsi korabo asokominyora eke mwanseke kya Yesu Kristo akoreta sendagre lyo moerio nero yarenge ndagre yo moerio asogotorio mwanyabanto echo mengia yesaga kumerwa ugokwa agakweme kalichi n'abaskali abo bamuitete n'endigitani bakamochechelia mono bakamubeterelia Yesu Kristo aimukyo musaraba olengo mulito gochialia gorigota naboigo asamanyingaya etegeta so musaraba a Yesu Kristo asenchire lyo goiteka ine akaba emboria akabe kyoro kereri kyogotori wa gwaito kya mwanyabanto na akaba naro yogotori mwanyabanto naigo asamanyengaria twensi tokonyoroko wenwa kubugima bweto tokoiranirwa ekini kiritu asire tugweterekebe namba ibere tokonyoroko abiro kwebibe na koroisiwa abayia abachenu asorogendo rwetu rubo Kristo wetaramanyenga Yesu Kristo itegeta somusaraba namba isato ine asamanyengaria aitegeta Yesu Kristo somusaraba nigo agotoiraniryo obugima botakoera ase Nyasaye ri sacramento ri Eucharistia ngenje yaye niki asi Yesu Kristo weko monyene akongwanswa na Nyasaye isoye nere weko monyene akwengwansa asengeje yogotolwa wetu asigo nereke ngwanso naende nero mwansite litukuli chume mtakatifu etokuinyora emechando ya Yesu Kristo ogosusura kwa Yesu Kristo okobambwa kwa Yesu Kristo ogokwa Yesu Kristo asomusaraba na ogotinde kwa kwaye asenga kiye chume mtakatifu ama somaito kurwa sebanchiri ya Yohana 19 evanchiri ya Matayo 25 evanchiri ya Marko 14 evanchiri ya Luka 20 amasoma yago tobeka twensi asorogendo rwo kwinyura nikikia moberete Yesu Kristo
asogotutoria ekeroriria agambe tuwe kina na akanachirwe kina asenchire tarenge yo maene no goronge lakini goikirania mariko ayia kababo nera agateba tata onye no wancha kwao inankwe nganywe gakombe kikime chano asogotori kwa manyabantu tugo wancha kwao wakoreke omahiri oye abakristo bagosanga orogendoro rugo chakere nchira yo musaraba kurwa chisenta cyabo omahiri oye bajicyase parish asabagotwara ine o esiko asomusaraba umutagatifu na koinyora nga twensi mwanya bantu ntwatoretiwe wetera asomusaraba umutagatifu o Yesu Kristo ditkerigana lyo mukiza bantu kumanyanga amaene Kristo omukwerera asomusaraba niyo tubone tukirina sama mabena inde abone koba ogokora ayara mayoka yakumukonyegera ende koba kuyene umu bwa kale na kale enyongesa nere Jumamosi ntagatifu Yesu agatinde kwasembera ime no moyo yo gatirimbuka guca magombe nerituko twensi tokendesa ekera Yesu Kristo tindekirwe echumamosi mogoroba abakristo bonsi ngosangirekana bale ensengima ase okuinyoro botuko boria Yesu Kristo abogete kurwase embera tumpigie mfufuka haleluya tumekombolewa vigelegele na makofi tumpigie haleluya haleluya asokoboka kwaye ine akabuwa makweli ine akabuwa chingurukia omosunte ine akarabiriense oborabo na abakristo abakatoliki toguta omorero isiko ase omorero yokobe kyorokererio kyorogendoro ya ogochako kuya ase togotongia omusumoyo opaska te abakristo bonsinga tigangebe kyorokereria ase tole ngobumo bwitu bwa onchoreire twabera abakristo abaya igekora wanchumuligereri orobati runuru tunyolinga kyomo boria Yesu Kristo enchira yarenge kurende tigatogende bosiona gukwanera litukolio bachenu eliria beta ligochingiro litukoligoro na bono nigo tubwato roboti kurwa sensemo ya ibeno asomwe MC wenseme yo aselita Steve Arika abetega go sanga nabamenya senseme yo na sokubeke mirobelio abasibanyal twabago ika asenya gitari ya ronya nabakanyara kwa bakorengwa batariko bagwakana kibesa bunenchire yemo yokogenda kuna kulingolia amarwaire ali agendete gusumbwa gosagendete kwa abamenyi bechinseme chimichandu mwanchumuligeli tigatonyororo botyoru asenchira yobikirano naso maiga bogori chengera ritkorio bocheno ensengima aso omanyiga organizwe no mo MC bwe wodibe no moske Steve Arika kubaterna nenyagitari ya ronya asabantu aho banyorobo bwene bwabosa kurwa senyagitari yo bono nche onale goteba nga ronya mbuyamono naende mbuyamono kurengana no moske Steve Arika nigaira irobia bwa oko wena nobo bwenye obwo asobono abori abantu kwene kingankorengo bale eleko manya gengyo amaruire ya abachandete akiranga mbuyamono asenyagitari ya ronya hospital aso kwerugo charero litukulyo goserekea ensengima igoro yobochenu na kurwaria abantu asegitike Kenya ntrogo obuya kero montocha nyorira mariogo ndo pimiru n'abanyagitari alenta n'abanyagitari bare experience bakonyire abantu baito na botambe ko batebinga gotanga mbuya kubwa kubwenya igo abandi bapimiru abandi basomiwe abandi basemiwe igo ngwaka nande libagalinde nkolira se pastor Rogers Nyaputo Vatican sarkiogoro nerenga mbuyamono ronya na pasta naro okwana kirekyo nigo moske Steve Arika airero biyahabo ogochkwagacho wensemo ya KMTC sensemeyo asabe kireteneni nigemero biriensi abekirensemo kwene kinga itaro yomraibu ense nechkwene kinga KMTC nechkunya kabuge kwagacho KMTC nge ya ibeno eskuru eyo bwenya nande bune president etegocha lakini nko bakikishira nga mangana MTC ibeno kiregen tonto agamba no mwesimiwa zaidi janda omuntu olirete kine koti na ruse kine koti bono tendering ere process omuntu achaba awarded egere KMTC chake igo mutinyo gatano igo buno goika yachakire igo abantu baito monyaka wasiwasi kyagera wetera CDF nebekere budget ya 20 million igo eronechere asensemo yobutenirwe nyagitari ya ronya nigo bago keire getambukiro gyo kwena no bwenye bwo asabantu banyorobo bwenya expectation yetu
ilikuwa 3,000 wateja wagonjwa, lakini kwa saa hii approximately vile naangalia wako 2,000 and above, hawajafika 3,000. Na tumejaribu sana, tunataka tufike ile target yetu, kila mtu apate matibabu. Maybe tukirudi wakati mwingine hapa tutapata zaidi, target yetu itakuwa maybe 5,000. Na tutajaribu tumalizane na wao kabisa, tuwatibu vizuri. Tukitoka hapa bado hatuchapanga, tutaenda tupange ili tuone ni sehemu gani tena iko na hitaji kubwa sana ya matibabu, ndio tuwataambia wananchi. Egati ya barwari begenka ni bagokire getambo kirekyo ko Muskesti Barika na kumwakira mbiya asoko banga ekampye yo. Twarorira abantu abange bachire na kuiranĩrio mwecimi gwitũ Steve Warika ng'ambuya mono na ndoze senigwe ase ng'enjo yokobwatana na nyagitari yaito ya ronya gocha gokonya abantu baito. Una bono ndocha abantu baito abarwaire bachire ase obonge abande bagopimwa bakonyoru ng'a mbatakire korifa gocha ase nyagitari erori gere gaiga ekobakoba buya nande yairana. Asibono abantu baburiwe wesokia elio konyora obobwenya genkyo. Gona tebe na nere bya abantu baitu bagenda nyagitaria abantu mbaro bakurara banya kobera nyumba banya kugura mariyo gokuru asikiduka ne bioski nigo nari kwera dibageri kubatai na kire nyagitaria ranga sore gendo pimu pressure gendo pimu sukari kiagera keru monta chire nyagitaria amanyiru na kyarwarete nonye no burwaire na benge kinyambikira so mugondo getigege kagocha gokerusi goikoriga muri no burwaire utachieti mapema goikoche koira chinga kichinyinge ne chibesa chitumeke chinyinge ne chinga kichinyinge ande chire toborema usande tonyora makwiri igo nere bya umuntu ogenda nyagitari orengwa ntokuganirio katurwarite Kurpoteria Ensoko TV kurasegeti kya nyantrago imeyegodi ebino ebungenya ribari chache county ya Kisii Nchepethwel Machin Manchito murigeria togosuka mutwe nigo yokorige kirogo cy'obubunge bwa West Mugirango Rogers Muturi hamochirie gati y'abarai kurase bunge yo abo babeire bakogenda chinyomba cy'oboraria na gucengeria oburai bw'omugusi ka kwana ime ya Mongolis Muturi ekerekyo nigatuguteira re chinkuma bunani gara chikoligia ekirogo cy'obokonyi bw'obugavana Nyamira ase kolenda ene kirere nigo koligia obubunge asienseme cha West Mugirango. Omoske Rogers Muturi oyokorigie kero ky'obunge bwa West Mugirango ime county ya Nyamira nigesokire maisomarore na gosabe bitaseni bionsi biense ya Kenya nene mono biribia gusi kwene kinga nkorenga bare gati ya barai bari bakubareta eriogo kwanera mangana ao ase studio asekiria kwerange gati ya barai korwa ase bunge ya West Mugirango nigo babeire bagose studio na kuongora egento kiagerere koretera bosoku egasaku kyomogusi ntagete kotebya the media stations the fourth state abantu muligaiga ekere mugochika abana siasa gocha media station for interview inkoba request mugane mugambe nabanene baino mugole chi machine njire chikori kwa alcoplo mugo test y'omuntu mwarana omuntu yo ngaye ekere ngo kyaina kyanyurangania gokonyole kire too much takoira omuntu achikona gotwembara sibuno mugusi as a media station. So tafadhali we are tired abagusi basokire babwato bosoko bonene. Na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosoko bonene sana. Abagusi rere bagotarambaligireti ya maiso isiga. No mugusi no muntu gatarire kalega we have had great leaders from Gaiga Asoro Kongorwa gusi. Nkie kibona barayi bagotwembarazi like this. Ago kwana sensemo ya Mongorisi ase bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira. Nigo Muturi kerekyo atuguteirare chingumanga niga koriye kero kyo deputy governor aserere teneni ngaere kero gakorigine kyo bunge bwa West Mugirango. 2022 na boleti obochumbe bwa West Mugirango inkaira lakini makambaje 2027 again tundenge tiga ne lisolian no bochumbe wa West Mugirango nege ntontakete ko bochumbe ntakete ko salia korosia ebinto biasalekire West Mugirango for the last 10 years ondete yora virosi otatika Rogers Muturi eliogolia West Mugirango obochumbe wa West Mugirango tinana ko boli kero kende tinana ko boli wa MCA tinana ko boli wa senator tinana ko boli women rep tinana kubuli bugavana egento nkobolia anywhere sengotara
no buchumbe bwa West Bugirango. And of course mumaite nja ma business person iko chika simbugata bono nibere ye mumbugate ngokora boniga I'm a business person nega siene nkuli boniga ni yo buchumbe bwa West Bugirango. Iko naende media mubasa kumbolingi nkuli mwantegerera singo kwana sikokaiga no buchumbe nje nkobuli. Ondebwezi ukwana kende outside what I'm asking mamukani yaya. Nigekere kyo moturia ichane irebo kongunga na sekiere railway station yatarigo cha kobekwa asensemo ya Ikonge nonya maega yo morai omukoro bwense Uhuru Kenyatta kobeka igetange kikiereri gechiweta roro al omosikoito Uhuru Kenyatta ekerali ngobugambi na toete station SGR ga ali town yeito ya Ikonge. Abantu tukagoka sana. Tukagoka tukamanyana bono chief factory tobugate Nyamira County and Kisii County. Chief factory I'm not talking as abantu bakora excavation kia soft stone. Transportation cost yecha yeito kogenda Mombasa echirego. Lakini SGR ebasa kuchaka ikaseito Ikonge it means echa yeito igewecha kwa transported to Mombasa at a lower cost and at the same time yaiko mapema igekerekyo asegetira basaye babwate ibanda sobonke yokwene kingangu eri kibarebo igomo nabakichikura eriogo chakwari bagane eriogi Fred Okengo Matiangi ekero umwana itoko lyobo nene bwense abantu abatanga nitoko cha kumwagera chikura nintwe abana bamwabo igondo utara register manya igo mwana oyo itoko lyobogambi tari kuchikonyora kura yao. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, county ya Nyamira. Mwancho muligeli kwa iguroro batioru kurwa somulike ito Stephen Nyarikembunde kwa igure Diana buna bata. Kera abaliki bako rangilia barali. Tubeke chiali koblo. Akiri agesi asa dekora sana. Ade tubajega kiroboto go che interview. Aki enyencho ya yale. Aki akogedera orende orochenga lakini rende ngagitikiro muntre na bwataki yae igontu nere byana ndetwa twategerera omo omogeni keraikire geteke bongero mungwano ndatebeti bitumbi berekero tetu montago kwane kene kero monto agechiri agotebie kene buno kororekana buna injenga gitega innocent ingechigo ndabango teyo musurbe subunango serete. Okay. Lia kabere muntu ndenero ukwana obumayene no muntu kurukwa molebi pama komenta no mwana ororo abara inigo babuli gwegosira abali bagonchuliria abonchulire begwale lyokwane kingankonyora bali echiro ase chinsemo cha isiko na namono nigo bayakwanire mwanchu muligeli litiganyiro lero roboturu nga abambarai nigo babuli gwegosira abonchuliri bali bagokora usabago chonga chigwale elikwene kingangonyora bali chiro ase chinse chisiko haya ni gwakwanira chingaki bali ko babagosirwa litukulie goro mwanchu muligeli no oyo kulie kiro kyobo jumbe sensemo ya South Mugirango aselieta Robert Mairura uyo manyakanite nande selieta lindelio bokonyi yaye mwanchu muligeli asanya tikabaga kwana nabamenya butigango turabasa konyororo botiru kurwa sensemeli ya kabere studio. Bunenchereyemo yogosira batari kwenyara nigo yokorigie kirogo kyobojumbe ime ya South Mugirango Robert Mairura omanyekanite buna omu America asira eyamate ya mochama masasi asoko bagachire nyomba nabo igokoba ibintu byokorarira bagokwana nigo baorokyo mogokobo kobwatikana negetambukire kyo bono igero mogoka sengecho yo minto erura sengecho konyo yo minto konyo isiru asakurara oruro bokonyo borubuya sa yamana so wangalele gasi alina atebira asante agokiro muisimiwa aso ogokonyo mwana mujama konyo tali kwenyara bono twarore ngambi yamono Robert Mairura mu America mbi yamono aso kuiro gokonya abataka na bali batali kwenyara nabono yo minto muchama gagetenga onyorira sakorara rero mugorire beddings ando mwagachire nyomba
mbiabono mheshimiwa nyasaye goziseni nonya nabo nigo bamwa koboko ase ganga yayo kurigikirwo ky'obujumbe na kuriira yo kumwakira ekura aso bochori bole bosio nigabana inchi baboligwa kubwata ekura nabo igo gochora abarai abaikiranu mbiamono nandi twagokiu sana etwara gwariganio mheshimiwa tukomuhaji ngurunga soka kabisa no tolamo naye ndokobwate sitorenga 27 egente gwake to mheshimiwa Matiang'i okolie chikura na abande ekiagera Matiang'i akolie obo president usiengima tobwate chikati erinde chekororekana buyanga na intunto segeto mwana oito oyo okolie chikura obo president tobwatera na sonzi na ende tuli chikura so molembe gosegeta bagirango oyo bwate kepande na inde tara register buno mwaki ekura akore bagenda IBC a register abo mwaki ekura erinde 2027 egoika anyare gochora omurayi oretagete nigo barwa okuboria gochia ase omu America koeneke buna ngosirare abonchereria begware ilio koegenderia nabo igokonyora engeria ya kera lituko zoro mheshimiwa munabone rule 2027 akonya abantu abako bacha chigware na enda barigeri mnaone market uchi America kerase bao ni banyole chibesa abantu baito butaka busire ekiagere emu ya Robert Mairura no gosirio butaka Kerubo Frida Ensoko TV Manjito murigeria togosika mutwe ni metinye tano magayo mwemsiomo ya we wadi yake irenyo ime yebungiano tumugirange county ya Nyamira Jeremiah Ngayo nigabone sokirie na gotebega tia biria baireka wikira na semetinyo ya beire ase abesi asabetka okwanere igoro yechipara na boigo chichuma asatebire buna chisemo chage kendo nyanderema na chikwene kyabune birasi bya isidia mona mache mbichikonyara bikube kwa chinseme cyo manchito murigeria turatiga chinkwana chumura yoyo Jeremiah Njengo Ngaro omuchumbo munya wekerenyo ward ebirasi bya ECD on education na have identified as ebinde byachakire ebinde bigenderete na ende na identify baka na bekire budget for 2026-27 ngaitugo jikogenda na nyodere nga deficiency ya renge am addressing the deficiency na ende toko enda 2026-27 budget year abirasi mbere toko jikwagacha na ende ekero toko enda igoro ya amache bono igabuna tolega on Friday and Thursday na igoro amache buna bono kiamugake amache na taete gocha nte ko check nyoni jisoko jirje akambura kagatu etenkanga ina bantu baitu nkorozi tora amache nyoni chindoche nyako wachiko bororo chibara na cho the key development partner asobo koreri tinto enda tukuigura chindo chibara cheito kuna ikonge chibara ngaibere na identified na cheire ji contract nyaka wachiko kolegas para ebare ekogenda uchinyauro mate ebare kwenda chichuma tayari paka chichuma on Thursday amachitrakta njarengo amache na aruete kurunya siorogoro ikarata ngake chipara kero togo ikana ende nyoe na iga kurenderie chieri ebara tayari igere almost being complete ebara ke amate kuruge kendo gochinyandrema igere almost 65% done ebara chibara goeta twarosirie na endo endete korosi embura neregerete angatu akuri mbali bandu batana kubota jikura bantu bande barenge andonzi bairane tubwati jikura ase Gusii na Kisii na Nyamira tutwara jikura chinyinge more particularly sengenjo twe bangete na ende twe bangete bia ase buno burai bweito bwa Gusii omwaka oyo ntorengete ndutaete kurasa na ende tutaete tulia okurasa tulie ndagera erengia kurwase kurasa bweito my friend chikura kara chikokonya abantu 1.1 ngokonjira abantu per capita ekero sense statistics jiko irwa sense ngima na bantu irwa statistical nkubanga chire ngakia mwanto nyaike nyorekyo ngakia bantu bakonyakonyora eshare yobotene nkubwense
ekyo ekenage konyanga kero chitwana manyere nga chikura irenga chire bantu barenga bare nyo nobura obotene nkubwense botene nkubwe county ngo manya bare nga bantu baraiga na abange bayigwendagerena niga Choboligereri asarubati Ruto gagenda busyo yo kabera mu waziri w'ekisemi na ndebono kulige kiro kyobo governor ase county ya Kisii Muskeze Kelbachogu nigatabire buna abasaye nabo bare ne bari ne libaga lyabene lyoko basemya nabo igoko ba obo kubabwatesia abayiboli nabo igo aswanyare ko bagukwanire igoro y'ubutumiki bw'ekibese cy'iki serikali asakale otebanga basaye nigo babwateli baga lyabene lyokonyara ko bakuru basemya ochi asaba iboli nanne mono konyara ko bakoligereri nga kicibese kirabe kigotume ku monchi muligeri tiango turanyororo boti ururu mwishimiwa Ezekiel Machogo bunabetega gukwanira igoro ya amarora abasaye babwate tukubulia abachumbe baito baita abana baito moya babake ebiri erite basa gweta punga yo komenta ebango kiagara eribonege kuchikuba ne faida erige kuchikuba itomoyo na ende ntumaite nga sense ito ya Kenya rero chigashia kongire igo kire egento bago korabuneke bago korondia on dasima tubobwatesi na ende tuba encouragement none serikali nebwanete kuba encouragement punga yeito tubobwatesi ase kerenchera nate abase ibigori byito abasaye nga ekero mwangire nafasi yoko bigabana yito ya ino ya Kisii County ntubwaterane pamoja na abantu baito bonse be county koranga ekegori egeke nga kitogo gesira nga kitogo keburugera na barabuo bacha gutenerege saku na ende na barabu banyare kwegokia no barayo boronge na mbarabu abange ase serikali ye county turabeke abande babe Kisii minister abande babe chief officer abande babe Kisii kiagara babwate chinguru na ende babwate ubumanyi bwo gukoregash igo ntusirikiane pamoja na barabwo na bonse wakisanga ekenyoru gitu ge county ya Kisii kiachire mutwe inchencho yo monarenge serikali ya Kenya kwanza ebintu twarikirane tekaru twajete water park abantu bamintumba inyori kwanza epara ya kurukeroka uja Kisii eyire ngote mono tugatebe pare rinko bari uyale nko bayarenge dual carriageway egente kyo tindo chinga kiabeire nkeria so mupango bantu bamintumba inyorete ibeno medical center eyo nero abegeto borosonga yagachwe unaba umonabo wense Kenya egento kiriga kebwa egento twarikirane tenga Gusii nebwanete ko tware airport enene kiagera abagusi n'abanyabiashara abagusi mbaga neti abange karuba ku Nairobi airport asabagoche gatabakana ngasironga gusenyanguso egento turoche nali bakogenda barabya suneka batebanga airport ngochere binte bimbiyo naroche chichiro eyire gasi county government chichiro echinde chigo chikoigorwa biashara bitayo kendege tayo alia talinga priority ito buno mugusi na kikeri tuganeti tubwate bintu tuganeti ebintu bira igore biashara ebintu rarenga na intwe amagendera itumbu yale igo tinda roranga kende nkere kiengencho kegoja gokorwa utetiga pengine egento bagoja gokora siasa eri ya kawaida na ende abantu baita bagusimo inyore intuntu bwate umurayi itokoro ku Fred Okengo Matiangi ujinero umurayi wabagusiya abantu baitabire na ende tosabete nga nero guchikogamba Kenya at the 60th president Anjito Mulgeria togosuka mutwe nige kiombe kia mtetezi ikigakorera obwene bwamanya abantu kiaruro gogosereria gochia gukora korobekana gosegeta kuria kogenderete gokorekana no muwaziri w'echinguru cyomurero nabo igoyo bwobo gonchoreria wetia emeromasi batebire bunanigo botutukana bogendete kwenekiwa asensemeyo Anjito Mulgeria niga batebire munamba chwe sokya nabego kwenekia buna wetigirie emerimo
Kiombe kia basae giokwegerera obwene bwa mwanyabantu kia mtetezi kia gikeirie bororo obututukanu boreo imeyense bwa maguta gukwana imeyo mucho Nairobi isko ya magacho yekigambero kia milimani abarai be kiombe kyo nigo baroko boria guchia ase omwaziri bwe chinguru cyomorero na maguta Opiyo Wandayi omwaziri bobonchoreria Ali Kinyanjui nabo igo omo CEO bwe kiombe gyokorenga obuya bwe binto caps wetigia emeremo rimorioka obotuki bokorwe. Mtetezi notes that junior and technical officers have already faced arrest, interrogation or removal, yet the cabinet level principals whose offices appear in the same approval chain remain in office. This creates a perception of selective accountability, undermines public confidence in the integrity of investigations, and risks interference, direct or indirect, with ongoing inquiries. The doctrine of public responsibility requires that where ministerial offices are implicated in decision-making, leading to potential public harm, the holders of those offices step aside to allow impartial investigations. Abaraya bo nigo bono batebire amaguta ayo aretwa imeyense nigo are amabe gochia ase obochenu bwa mwanyabantu nabo igo ase ebyoma. We know very well that sulfur, it's a very hazardous chemical, yet he knew everything. Then he and all the parastatals, because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan scar as a checking tool for counterfeit products. That fuel has already docked in Mombasa, and the ship that brought that consignment has sailed to South Africa. This country is riddled with scandals, from sugar with mercury to substandard cooking oil. Today we are talking about another triangle of wickedness that is implicating the Ministry of Trade, Ministry of Energy and Petroleum, and KEBS. These three parastatals or organizations in this country connived to import substandard fuel into this country. As a consumer, as an active citizen, as a Kenyan, I'm concerned. I have a vehicle, I have a motorcycle. Will my motorcycle, will my motorbike and my car consume that substandard fuel? And will the government compensate me for any mechanical damage to the engines of my vehicles in case my vehicles use that substandard fuel? Fuel that has manganese, sulfur and benzene in it poses an environmental harm and a potential risk to all of us. So we need a clarification on whether the government is going to distribute this fuel or destroy it. Chingakie checho nigo abasaya bo bamochiri omwaziri Opiyo ase ogotoma ebibago ebyo byabasagana nabo igo byasagana abararia egento keirera amonchoreria asomoroberio yo oregokorekana korwa ensemo ya Chest House na koiro gwika ase kigambero kia milimani. As what you're asking, President, that the culture of Gunism have been cultivated in this nation. June 25th, when as young people we took it to the street, we saw the police walking side by goons. Today again, we have seen the similar situation. As young people, when you're questioning the government, the so-called PS, who feels like he's a goddess or a sort of a god to us, he is sending goons to beat our media people, steal from them, and telling us that the government is theirs. Venye umetuma goons leo, within those 48 hours, kama hautakuwa umeresign, itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Na mimi pia sitaki nikitoka kwa nyumba niambie bibi yangu nisiporudi jua nilikuwa napigania hii nchi. We want you to save lives, and that's why tumeita hii press na tukapatiana 48 hours ultimatums, failure to which we will mobilize anyone who feel like this country is heading towards the wrong direction. Tuingie kwa barabara, tupige makelele, tuchome tile, tufanye kitu yoyote hadi malilio ya Wakenya na malilio yetu yaweze kuangaliwa. Koripoteri ya Ensoko TV, Eritariane Linet Nyambane. Nyambane no robotyo ru wigweta basaba tabanga mafuta ya bamanyirikia bwate. Lietandra lyabe kuligia na nchali gesongo connived. Nandi ko igura basaya batebiringa bono ni nchire yemo bakwenekia ngurwanira balenje ense. Okay. Tokogenda busio aya siasa mwancho muligeli tokuligeli
sababu gatani bekia makeo ODM aburande bale ase serikali nabo igumwanchu muri bara bajumbe nigo bono basokire na kunyara kwa bakugikiria umurubiri ulia orengeti guchikoba gukubaga chinsemo chiria chia ODM kunyara kwa banchi basa gutwara barwaneri kurwa sebya mabinde niga abajumba bakwanitiri tukuligora sebungo mwanchu muri tigatuguchinkwana chiabo unabakare kwa bagoteba. Because I did attend, I sent my apologies for NDC, I wasn't there, that if there is a party position on zoning, I have not seen a communication on it, and so if there is a party position on zoning, I will respect the party position even though I don't agree with it. That is allowed. I may not agree with the party position, but respect it. So if that is a party position, I will respect it, but I do not agree with the concept of zoning, and especially the way that we are going about it. The way we should be operating, because we actually have a broad-based arrangement with the UDA, what we should be doing is strengthening our party, and having strengthened our party, then you have normally the way Baba used to do it, have quiet negotiations with our coalition partners. Not go the way we are doing, throwing tantrums and chest thumping and threatening, and all that. I don't think that's the way to build coalitions. That Kenya is a multi-party democracy with over 100 political parties registered so far. Today, there is public participation that is ongoing to register 4 more political parties. So we have more than enough political parties in the country. And therefore, if one so chooses to zone a particular region, I do not know whether all the political parties will agree to zone particular areas for particular political parties. But if that is not the case, and we are only targeting ODM as a party and UDA, then we are disenfranchising those political parties. And therefore, I think the issue of zoning needs to be looked at in context, that we will not pattern this country only alongside 2 political groupings. If it is only 2, then we are getting it wrong. But if even DCP can secure the ground and zone areas for us, then it is a conversation that we can entertain. But we will not segregate this country just for ODM and UDA as political parties, which cannot be limited. So no one can be gagged. In fact, if we so do, we shall be going against our own constitution that the late former Prime Minister really fought for to achieve. Finally, we may go back to the single-party dictatorship if we are not careful. Manjito Marieria Togoska Mutweni wa seneta bwe county ya Nyamira Kongo mugeni Asentundende hama mochirio mugavana bwe county ya Musinyaribo satebire buno bokoreri bwaye nigo bolense nabo igotarane kya magendo gucia saba minyi bwe county yo ya Nyamira. Umugavana auditor general yathena enyagitari yawe ndokwaga chinya mwitireko ekonye abakazi ba Nyamira baratware amarwere ya maiso yanya kohera bakabona adanga nonye chiwese jawe kirwese nyagitari yeye wese jinju njanya koredro mwananchi wa Nyamira faida ikiaira nyagitari yeye yanya koigorwa ekonye umwananchi utarago kwenda bakanya mwitireko kinyagitari nayo ire ndio umodita ko gera bona tari okwango mugeni okolige report yo modita no mu accountant yosomirwe na kurigereria ebitabu bya serikali ne chiwasa chigotume ototebinga ayo no korara chito kinyagitari ne bwate faide sabantu ba Nyamira yaiwo yurwe erudu me sabantu ba Nyamira nechi gitari chonsi pi chiri kire
ase report yo mo auditor general jango chirigere libuya oto bangere ya mokwa ya munga chinyagitari echo no te banga echo so to mere koro Nairobi ngwa chitimiete buya chinyagitari chingo kora chiregas gavana nyari wancho muligereri goikira butwe kiro mweli bwa maya emambia bono ase twabere tukumanyia mange kurwa chinsemo ao chaberense ya monista Kenya bese mambia bono Diana togendo mutimo kutukoirana toirane asensemelie chigazeti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Abagoto wanke rubote chimbunde nabugu itababegwa kurendeke rubote chisemi nabugu sirio bobegwa ekina kikiagara umugabo no kisi county muske Paul Simbarati akobariga ni bonse bari basabe tobokonyi bwiki basal kurchu body choice chinsemo ye bungi ya South Mugrango gwikana asumuriga boko na chibasari umuyigo yo monekirima nigora koreka kitari kisauna isatu cyo mutinyo yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo asigati Kenya marambe gucakira chinse ibere chamambia kuagachia nonyori bagari yabende gotengera umuyigo eye maseyemo gweteregete seni kia usigete Nensoko TV mwensi mwariganiwe. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebe ngakiriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika out of Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo yamagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kubwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe keroge kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie mirimo obeire okuruanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku uyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuchitana nye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Njumurigiri twirene na ndeche tristagi kominemo maiga ye chins ense mwese mambia bono dada toso asese miji gazeti soko bako kwa nche gombate gazeti ya The Standard mambia bono mwanchumurigiri ase front page oligere tigabo yebegeta mangana ye pamb na bege back page gaiga ne orogetinga kyo mogosoli bwe team ya Liverpool aro setemono otebinda mango mwanchumurigiri Nancho mwanjito mulgiria soko kwane mbwati gazeti ya The Daily Nation mugano manani go kwane regore ututukana waganete kwane kiwasense media ya maguta no tugochikusanga nabega se gazeti ya magega ase page ya maiga Innocent hote binganga kichosori tigendete kwane kiwachisemo ao Diana lero ntagete ora tweet SG headline sema mbia bono ngakichigo teba bagara rendo mwanchumulgiria manyese mambia ya bono Manjito mulgeria SME yiko sentunde ya gatatu yechi gazeti ase gazeti ya nao tebinga gazeti ya The Daily Nation ni okwanire gorio botutukana bogendete kwene kiwa asense media maguta soko manyigwa egati ya barayikuru asense media ni babete bagwitige meremo abande boigo ni baire iruli yegetambukero kiko chikwene kyabona bachikwiranira amabolyo igoro yo ya maguta nabigo botutukana bwabete bokwene kiwa soko manyigwanga no ene chinkwana cyabere chiko bwatokwa no nyopio wandaika gotebanga tauskaneti gostabwateranitwe no bokurumi bogendete kwene kiwa asense mecho nigo bono tokomanyigwanga na twalite chinkwana negati yabarai asa mabutayo mwachito muri ringa baligete chigaki mabutayo anyarete kagosoki wemense ya Kenya goseka gosoy mense ya Kenya baka chitariki sana na ibiro mutinyoyo chingaki abange baba bete bakubikwa byara nabo igo obunengi hochaki wase gazeti ya The Daily Nation mwachito muri boigo ninge gukwanira igori ya rigati gashagwa igoro ya Maria mumromo abo nabayigo chibesigo chikubwatwe go Chasti County bagotebanga chibilioni emiyemo 53 mwanchito muriere wikiraboni gatarabwatwe go Chasti County elisinyali chiko konya sobokoleri which county negatiara gazeti ya The Daily Nation tena gazeti ya The Standard mwanchito muriere aboigo nigo kwanira igoro ya maguta bagukwanira abarayibaria banyalite bakwerusia abisi gosba gwetige meremo nabayigo bali babwatiraniwe no bokurumyo bw'umwanjito murigeria asega seti ya Business Daily
nero mwanchito morigereria nige gukwanira igoro ya maguta aigando china maguta rero bagukwanira asibagotebanga chibirioni 12 chibwaterani omwanchito morigereria usechire asobo kumwe bugendete kwene kwemensi ya Kenya bagotebaniga bone nse ya Uganda nero euskanete asobo kurumio bogendete kwene kibosa asobo tutukanu obwabete bokwene kiwo mwanchito morigereria aywane nyali ngote ya asobo agare ni gazeti ya People's Daily nige gukwanira igoro ya Moraibwense Muski William Samoei Ruto nabayigo oyo kabero mokonyo Erigati Gachagua sibagoteba bono nigo bakurwanira chikura cha Mount Kenya mwanchito murigeria no muganto guchikusanga naye nabayigo ntuchiko komanya mange hange mono litukuria ijuma ekero amatanga karastinse cha Mount Kenya mwanchito murigeria nabona torigereretie nigo Erigati Gachagua arachikumera no Moraibwense astinse cha matanga tamaitinga ninki kerabeke okoreka no mwanchito murigeria negatiari na resiga setiye ndochikugusanga ase obwagare kore ne bono Innocent gaite na batoko industry setchinye mwancho murigele kwegule chine chichi headline chire ase chigazeti ese mambia bono mugano oromo na ase gazeti ya The Standard bateba twabeire gaiga nande twarabelire gaiga samatuka mange bagoteba si mambo mageni mujini ketali gento kegeni ababekire ase ebiche yo mwancho murigereri no muwaziri Opio Wandai boigo nindo chega iga oyore olio motuki okurukunga DCI boss na boigo omoteneli w'ekyombekeli kya Ipra mwancho murigeli babekira se gazeti na nomono asbabatebanga magana ya tali mageni aya namangana abeire iga samanga mwancho murigeli iga bagokwanira igoro yesherad baboteba negento gekoro kyobusoku na nomono bakale batebanga asobwango igo mwancho murigeli batebanga nigo yarorekanire kendenge gya korekanire magolini ga mentiru naboigo asbako bagokwanira bagotebanga mangana aya na ya botambe kera barolirenga ebintu byabere ngikiko babiri bikomanyekana nigo bakonyara ko bakobekenchira bakobwatwa kera babwatiru bamanya ko bakoruchira chire ne oburitobonene naboigo banyara ko bakonyora chinga kichya bene ase chigazeti nonye na samaya bamanyekana nga bakolire gento gete kolende batarakora kolende batabanga magega ye tent nigo bone kunyara ko korokia obolimo noa egento kilibatebanga system etabwa tinguru chinde chonsi na namona swagatebanga bagonyara ko bakoire binebyo byanyara ko babikweli ndoli no mweli byanyara ko babikorusigwa aigesi bagokwanira igoro scandal ya mafuta mwancho murigereri ali arenge chinye nigo sakurunga cooking oil scandal ya chagete nande tukaranga abo sabande babere bakubwatwa no mwali kinekyo kitamanyikanitia siki ya koleti gochia aigango kwana bale igoro yobuyo boli bale gotebekana bwarenge bwa bandia na baro bateba bwaguri tuchi billion gento gya kolekane tenkelingani go babwatetwe no mwali kendenke yo gya kolekane te bakwanira igoro ye sector yo bochenu asba kwana nero boy goni go yanyarte ko bage korra ogwakanu kwarenge gochia se chinyagitari chitamanyikaniti nabo igo omwelio kekanyara ko bage koro kyubukurumyo bonene gento kyarorekanete na kero gikaira chinga kiase amaya ndakolendo omwelio na kero gasira ngo bagoteba nigo bono chinga kichinde bali bakurukwa batuki na bali bakoira ebina goikabusyo wikegambero bakonyara ko bakororekananga nigo batagetochi ko bagoteba ngo kora bali kilikibwenderete kolendo omwelio kendenkege korekana omugano yugole CPG ya kane ye gazeti ya The Standard nongo yobwati go chas bagalote abanga omurangwa wokorokia nga kyubukurumi bogo korekana ase serikali yabona igo mwancho murigereri baotebe serikali nga kibwato murangwe kunyara ko bage kubalendo omugano likire no mulikyo yo moho kurunga David Odongo asagote abanga niye guchaka ni chikamera chiamurika boigo bamanya koruchira no mwali oye banyara ko bakobugulia amakaratasi bagoteba nga bachire bosibwe kegambere kera baikiroro kwanyoranga amakaratasi ya itabuga tikina kende gyonsi ase bali bakorukunga bakagerwa bobokurumi egento mwanchu muri babo kwanega batebanga nigo bakonyara ko bagotebanga nigo bono tutagete kogenda busyo tororenga twanyare ko batokobeka bali bakomocha kurinde kwanyora mbali gokora kende ngi bako bagokwanera gaiga ngo chakira bali ebine binge buna nagotebya agotebenchira bagochaka ko bakobwatwa nige korokia egento geko bakirobeiri nabo igo banyara ko bagoikigosyo no omwelio ebinembi konyarekana babegete kina kelia bagokwanera kya mafuta ali echinyeni ale kurukunga cooking oil scandal mwancho murigeli barurabu bakwanire gaiga ekina gekoro kukyobuyo boli bwa bandia nabo igo bachire bono iga ekina gekomubwatania
umuwaziri Opiyo Wandayi ni wizara yaye asibagotebanga Wandayi ni gakorekana ase emero billion CP yareko bagegokorekana ase kubwetanigwa no koleta mabutayo ayo mwali anyara ko bagagotebekana ko ba substandard ni gareko bagagutumiru Gmail na chinga kichinyinge marubanda areko bagakorekana atokaga bwete ese yaye nabo igo chiminute cyo gotegerera imirubirio yonsi yokoreta mafuta sense ya Kenya ngo yale ngoro muganura CPG akani gazeti ya The Standard asogonyara ko bakugwesomera Diana Ntatenko libaga urate yumurigeria umuganure se gazeti ya The Daily Nation Manjito murigeria na hotengo muganuri gaiga gazeti ya The Daily Nation umugano munani go gukwanira igoro ye scandal ya mabuta botutukana bagendete kwene kiwa senseme ya mabuta asiba gukwanira igamba ina nete timeline go chakira chitariki emerongebere na isano una umoliki gose mo principal secretary Mohamed Libani abeteka gukwanira igoro ya mabuta asatebete buna bono niga mabuta awochigoso imense ya Kenya ayo arenge 60,000 titani umanchito muriyeka tugukwanira bagukwanira tons gose tons cha mabuta ayo aganirwa so imense ya Kenya kitariki 25 Libani nande akabaka gukwana ne kiombe kiriye Kenya Bureau of Standards agateba buna mabuta nachigosoa akabaga ko bolia bintu biribiganiri bikaba biko bwatuko manjito muri ya certificate nabegagati ibintu binde nabega quality cyabete chiko bwatuko cha mabuta yuaganiri go soimiensi ya Kenya tariki 25 27 manjito muri ya togote bigunga emeri eshipunga gitenere Innocent emeri nere ya betike go swasti semo cha Mombasa port ya Mombasa manjito muri ya bwate amabuta higotse 25 Principal Secretary Mohamed Libani na beteka go teba mabuta na raguchiko soimiensi ya Kenya 26 clarification qualification nabego mwanchito muri mto byansi byaganeri bikaba biko sabu nabego bukubwatukwa sariki 25 isato 28 bagotebanga cabinet secretary obonchoreria likinyanjwe na betega kurikorwaka gochiase omotenendi osomo wazere wechinguru chomorero Opiyo Wandayi akabaga kumotebigoro ye conditions ko sebinto biribuganiri eri amabutayo anyareka gosoki wo mwanchito morigeria kitariki 30 bagotebanga epoti yo gosemi obwato bwo emeri yo mwanchito morigeria ekaba yekurwa sisemo chiria chia Mombasa onyore emeri inigo yanyatike goswa kitariki 25 tariki 30 ekabage koira no kurwa sia rwete kitariki 2 mwanchito morigeria nalibagoteba bolibono abarai bali asensemo ya mabuta babete bakubwatwa kwetera sobo ningi babete bagokoru ne kyombegia DCI aiga tariki 5 Opiyo Wandayi akabaga kubwatuka robot kagoteba buna eretabwati kuskana konde once na mabuta yo abetka go chemiensi ya Kenya egentama itumwanchito morigeria no kuruswa kwa mabuta kurwa sensemo chiria chia Middle East nanda tebetenga na buboka baganirwa lenta mabuta abubande babete bakoleta mabuta kitariki cyo 25 nigo baganirwa irurwe gitambukiro kitariki 5 Nando Wandayi akabaga goteba mabuta abega kuira ni wasarwe to mwanchito morigeria kitariki 5 nande bagotebanga ekiombe kemo kia mabuta kigachaka korobo nengi kwene kiabuna kagotigo se musigo to yonde bwensi konyara kwa goswa ime yensi ya Kenya na mabuta itari gusikonyara ka goswa se chichiro no rumugano monene mwanchito morigeria go kwanira igoro yemeri yabatige kurwa stisemo chiria chia Middle East ekabake goswa sense ya Kenya amabuta yabwate nabegase amaboko ali abetika gwitira yabari kwene kiabunango swali mensi ya Kenya kwa igura se ensemo ya Mombasa no abetika goswa egase gazeti ya The Daily Nation mwanjito murigeria page ya gatati gukwanira igoro ya mabutayo niye gukwanira igoro yo mwaka 1999 currency ya Kenya yabetege kubeka ese iyo kubwatira nenseri ya Nigeria gwitira somura yo bokoro kwanga Olusegun Obasanjo mwanjito murigeria no muraigo nseri ya Nigeria Innocent itetmitugo sene Olusegun Olusegun Obasanjo tigante Obasanjo mwanjito murigeria bakaba bagoteba muno barachikubwatira na kwenekia mnama butango cyari minsi ya Kenya polendensi ya Kenya rero keranya yara mabutasi kinga kichinge bagache bakasuka ucyasi cinse mu cha Middle East asaba cyagete
korusia maguta igo mwanchito murigeria nigo bagukwanira igoro ya amaguta ayo unabere ka korento botutukane mensi ya Kenya swagoteba ndira maguta ayo abetega wetu wasinsemo Chiangong Forest ayo alenge chirita chi milioni ya mona nugutaibiro mwanchito murigeria akabaka wetu wasinsemo ya Ngong Forest kurende oyo renge mu cabinet secretary wechinga kechu ogorkwanga Kiriako Tobiko akabaka gotebanga tarenge gusita usikanetie no gwetekana kose gwetikwa mabutayo asinseme chuma chito murigirie ngo bagukwanira igoro bututukanu wabiri bokwenekwa kurwa mu mwaka 1999 gwika boniga na gingo bwatero boturwika se page ya 4 ne page ya 5 ni gukwanira igoro yebo tutukanu bono bwaene kiwase nseme ya mabuta sibagoteba chibilioni 12 mwanchito murigeria nigo bono chimo bwatete opio anda ya senseme ya mabuta no nyote bringa tausikaniti na mabuta yo abeteka goswa kurwa sinsemo chia Mombasa sibagoteba nigo amabuta yo arenge chibilioni 10 na nuguta isano na ibere 11.8 million mwanchito murigeria aigege ntuba kwana nigoro yo goswa kwa mabutayo bona abandi betiketi emeremo nabagege ntuba kubodia ninki opio wanda yera taritiria emeremo magega yabande ko emeremo nabande ko butu mwanchito murigeria nabagege kyombe gya DCI go chako boningi kumanya ninki kendete kwene kiwasense meyo ya mabuto mugano yina bokonyora subwagare ase page ya 3 page ya 4 page ya 5 no bakwerera asobwagare igoro ya mabuta yune chikamboni chiria choskanete tokwanere igoro ya mafuto mwancho muri page ya 5 ya gazeti ya The Standard ngo kwanere igoro ya Wandai bunanyare ko bagago kana bono ngachi company chiri chikoni ya mafuta kwanya chiatumiru chinvoice ne company yiwe korunga One Petroleum Oil Company banyara ko bamba sagwa kana chinvoice echo asekili Wandai ya kwanteli tukoli igoro mwancho muri ni ateba ni gobono iga agoteba ni go company yibwente koira ni chinvoice echo njibasa kwandese chikambuni echo kubwatekana na kili agoteba nga amafuta yu ni gabwate obututukanu boigo nigo bagoteba amafuta yu onyanyara ko bagago ikase chiro yense ya Kenya ni alichiko bagakomenta wetani chisiringi 14 ase ense ya Kenya mwancho muri bututukanu obonene asomugano ibwa amafuta nabugonyara ko bagwesomera na kunyara ko bagakoranga nikigende tekolende kilikiaro lekanire kubwatekana nesegi era sense Iranda yana na boigo moelio ase obututukanu buli banyara ko bakorekana kurwa ase wizara elietenete chinguru chomulero na mafuta ni yakorekana aba Kenya nigo bairanire asibiri bikurugumye bitaseni byogo beka amafuta na gotacha amafuta ase chiraini chintambe chiarorekaniro mwancho muligeli muchando ochakire ko bagokorekana batebanga omwelio muchando chakire ko bagogo baiti serikali yense ya Kenya witira somura ibwense nigo batebetenga barabo nigo batete chiko bakora ngo muchando ituri chiko bagogo ikirana sense ya Kenya igo nabugonyara ko bagogo esomera na koranga ningi kilikiroro toirane ase gazeti keto kwanera mauta actionaro chikurwa se county ya Nyamira ni county ya Kisii chiranchi chakire kobekwa iga Nairobi maita at least ndo bwate bitaseni binde kinaro chinyamira gali magwagwa kora mnyoka bari sana kurigia mabuta wamba bwate swako bucha mafuta naruche bakobekera ina se alisi ale bateba babuche kuri bosongo bagenda kambaranyora page ya 3 gaiga bakwanera igoro ya confusion on CBT kills at drama vest for mwancho muligeli bakwana igoro yechikosoli cyo kwegya echo cyari ko bachigo korekana asboni ge korekana abaorokiwa banyara ko bakorosie gosoli yo kwegya asbakare ko bakorokinga baibolinga kibatamanyeti igoro ya masoma ya maya anmono askeli bagoteba grading system naroro murayonde Diana kirare ko bagako hotkolinkwano ko boli igoro yechisemi genta korete sekereli na kero kingelinga grade kili kurunga igoise kuligeli yomugano yole page ya 5 ase wizara nero yanyara ko bagateba nigo bono aborokiwa na abana bagenda aborokiwa na abayiboli babwenete bonsi kubwaterana ase mulio yo muibwichi semi nonyana bo nigo batebire ngabana abu nigo bachiko bakoyulibaga banyara ko babakorokia ebyegwa byabo ne babali ase pathway yenga igo bono mwana okole sabu na baraye gulibaga aso ayesigende guru drama omanyega iga segent gliguru kunga pathway nisiekereta abana gete bali bale SSM Libo Science bakwira na mwina baso ese drama lakini bachakira bateba they will either babeka abana babarorenga barure nonye mwina umwana ule secretary yegisemi amini kisabu okire mwina gaiga okire korokia asekegwa kilikia yabwate
igoro ya gosorio kwegia nabo gwesomera sensemi ichisemi ororenga ningi kire omwanchu murigeri na nemo nasiboni gabateba niga abana ubagendrete gokora egosori ichigosori cyabo cyo kwegia sensemi iliye kurunga ya Kagumo Teachers Training College me county ya Nyeri na litukuri igoro nalibaoro getinga kia Bible tubwa tutukano Diane senye nchonta kubuliri politikandara alitigera gabu lakini ndesema mbiyabone page ya kabere ye gazeti ya The Standard bataba Ruto na Gachagua nigo bachikwa bakumirana somo ye gabu ko mwenyo mubunge bwensemo ya Olkarau aselieta oyogurunga David Kirao wancho murigeli nigo bono igaba batabali tukuliarero bachikwa bakumirana tigaturanyora kurwa sensemo ito ya kabere Gachagua litukuli goro nabetega ukwana nabamenyi benseme yu uko batebinga nigo bachikwa bakubeko mulemberero kero umuntu gabegeta maiso tororenga ngaki Dr. William Ruto uyuru muraibwense na omusike Gachagua bachikwa bako kwana kera bakumirana esomo yega woko moenia gose ate funeral service yoko moenia omusike Gachagua nigatebire ningonyara ariko bagagwikirana asomo yego yu nabo igo nindo chegaiga omowinu menrep bwensemo ya Nyandarua aselieta Faith Gitau nere nigale umunyakiro bwenseme yu nigateba muraibwense nere nachiko bagagwikirana omoncho murigeli tate toraigwa ngikelia Gachagua arabetega kwa nalitukuligoro na nemono umubungo yegera chiko bagakwenda guchinsemo kiri cia Tigoni ase county ya Limuru. Mwanchu muligeli ngotebwe kurwa sensemo ya kabere ye studio nigo bagendete kubwatie nkwane iyo mweshimiwa Gachagua tingarite ba datebe gunga ya beirange tiango turegunga ninki aliko bagakwana. Na sisi tuko na heshima na family, tuko na heshima na marehemu Kiaraho, na tunaomba viongozi wote waweke amani, na mimi naomba watu ya Nyandarua wote waweke amani. And sisi hatujakuja kushindana na mtu yeyote, hatujakuja mashindano. Mashindano iko next year mwezi wa 8. Hiyo tutakuwa na mashindano kwa debe. For now tunakaribisha kila mtu akuje kwa ceremony ya Kiaraho kesho, tukue pamoja. Diana. Mkiuka girete kirabese stage ya mumura ibwense na Gachagua yarotebire ngare yaronto bundra enda sekemina no kendi yokumyokyo nonde bwensi kemina no kero mwako gocha yendo kyango ki innocent ngaye to kumera no ko by the way yoro ro chichingwana cha Professor Kindiki chialingi chinto ero sana yonga no eniri tukoria eriba guchikumerana gaite na bodira be no eniri gusabusana no nyometo mobisane na gwika kwa mofara kintote wa politicians tibali gutwara hatred mna ntutokubeka chikura senkoro bago tutumeka tubeke tuangana na bwatebire ngo gusabusana ngoro njenga nyetega aki batega tebe bago tumeka bana inchi nje bali go ntumeka na kanira wacho murigeli ya sepeji ya gatano kabire ekiamba kya ODM abajumbe buna banyartuka bakorolekana gutwara kiliyote bekane birengerelyo kiro monte biaye kubwatekana na kili bagoteba nganigo bakogwa kana esemo ya Luo Nyanza de chikoba yakoriyo iguru ku zoning ane mono Mombasa te koru zoning matenga kinere igete chikure cy'umwaka bw'ikirubere 2022 okonyora umurwaniriri ari kurwe a friendly party totebe onye ninga kiyi kwanyora liri ODM na Jubilee barenga sobwamo kwanyora bagateba bare asensemo ya Azimio bagateba ninga igaiga mu gutotigera tube ku mujumbo Wiper igaiga mu gutotigera tube ku mujumbe bwa ODM igende kigo gatete kare tuana barayi bari asekia maki ODM kurende bono niga abajumbe bande bakanira batebire ngonye gwakorire mirimo umerana n'umurwaniriria urarukurwa asekia makende. Finally naroche umubunge w'ensemelia ya Kitutu Chache South umweshimiwa Anthony Kibagende nera nakwa netengane ogatebanga ODM bali kwanya banarite ko babako buguli gwokoboko chinga kichabo chikiro mwali mugano ole sepeji ya gatano kabere na namono bagunyara ko bagokuligelyo lengi kilikeroro aswakale gwatebanga chinga kinde tiankwa na mangana mili odhiemba kwanete insa chinde aboturaganie totebenga na boturarwe ese broad based serikali ya broad based onya bintu binde bigo chikaba bigo ikiraniro kurende asboniga
ntotageti korwa ebintu biri bitorengete intutweka bene nigo totagete ebintu biri birengeta abana incho moncho murigereri tigango turaigwe nkwana yo mubunge Emilio Odhiambo bunakwanete igoro yamangana ayu zoning yaretire muchando mino kiro muntu abwate sania kiro muntu gatina abwate sania egintu tokorigeria innocent lakini sani kero togote kiro muntu abwate sania ase family sani ni ndio tukutumika ndio smutumika kintu kiamana ngiya so ase sani okay abuse numbi ya muri abande mbaligete chisani cyaba marieta nyomba nere yiguru zoning ene yane tokuna. I think there's been a lot of discussion around the issue of zoning, and my apologies. Actually, I did not attend the party NDC, so I will say cautiously that I'm not too sure whether there is an official party position on zoning. So I will not talk about the official party position. I will speak about my personal position, and my personal position is that ODM is a popular party. And we have always declared ODM as a popular party and the largest party in the country, from Limpopo to which other river? North of Sahara. North of Sahara and Limpopo and all that. So ODM is a very strong and popular party. And ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Perhaps there may be silent agreements in urban areas like Nairobi, but there has never been a need for zoning for ODM. And let us also be honest, none of us is Raila Amolo Odinga. And because none of us is Raila Amolo Odinga, we need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. If I have worked for my constituency, I should not fear meeting any opponent. So when we are talking about zoning, it actually seemed to suggest that we want favorable treatment, which I don't think any of us wants. So really, I would want us to reconsider the issue of zoning. And I think it's unfortunate when we start giving ultimatums on the issues of Wachumuligeli no mubunge oigwegule okurukunga Emilio Odhiambo nigakorwa sagurunga Suba North kwegura otebanga ereta bwati muchando nde bonsi barwaniriri bonsi tigabachiche kiama ODM nekene mono bagatebanga gego chakira kurwa soro cherwa Limpopo rule irianyi we cannot Sahara wagenda baka Southern Sahara timanye tinabo somera gabo nere mugano yunule gazeti ya the Daily Nation gazeti ya the Daily Nation yaroto yo mugano ndo chororo no yogo kwanira igoro ya Rigathi Gachagua nabo Kindiki mwancho muligeli nechinkwana kwa igule igoro ya zoning naye no wakanyora babwatani bodi ya mumbale asechinse mu chiagusi motagete bazoni batebenga onye nyarebe oleka rumo bujumbe bwa ODM tabasa kobekera umurwaniriri bwe friendly party onye bayigwana ne kiama kya UDA babasa kwa bakobekera no rakiri batabase siasa na matuka mange sana Diana naro choko igwana nkwale ngore gati ya abagaka begesa kukia abagere nabo igo igesa kukelikia abasigisi banyalta kwa bakumira na litukuli igoro na anamana bakanyara kwa bago kwana enkwana ntagete na erondoro mu director togo senato wekere asembeo ODM is making serious strides nemono okuigwana gwachakira korekana gwegatie community ya abagere na igesa kukia basigisi swanya tukaba kumira litukuligoro bakanyara kwa bago kwana na nemono mwanchumuligereri mu director tago ntebinga na kiagendete kuna koligi elia anyara kwa baga kubeka asembeo onyara kwa bago kuigwe nkwane yo ngakia baga ka obabete bakumira na gukwana gatia alitubwate kulinde Diana tigarago tebito kenyora tukubikira asembeo Aigase gazeti ya The Daily Nation mwanchitu muligiria se page ya gatano nemo niga ukwanira igoro yechinkwana cha Kithure Kindiki ochia Gachagua haigani go bago kwanira igoro yechinkwana cha yabetika gukwana ekeraringa chinsemo chiria cha Mount Kenya bagotebanga wetera chinkwana chiae nige kolekananga bono Kindiki
oiranirense tali cherende nande yokortera namangana no yokabira mokonyi bo muraibense Rigathi Gachagua igani go bagukwanira asabetika gotebanga ere omwabeire mu muromo abo itukondi yarabega kumuiranirie kiagera ere nigaro monene nandomo rai bwa elders togoteba bwa bagakabalie banjuri nchako mwanchito moligeri otebringa itukondi yo arabega kumu insult gosuko muiraniria bobe ase chinkwana chae aigabigani gatebirenga ere no murai wetera chinkwana chae mwanchito muligeri agotebanga inche no murai litukolia rero nabego litukolia mabia no eneke na rura sensemo ya siasa nintigale kobo murai bwa bananchi ande timbwa timo chando de bwensi na murai onde bwensi ora serikali nande nche tinda itiko tuara chinkwana choko iranirania nabarai bande bonsi onde bwensi ongoseire onde bwensi ondamire onde bwensi tuabeire tokurtena chinkwana nche na mwabeire nande timbwa tibo bibonde bwensi mwanchito moligeria ni chinkwana chia ikidure kindiki ekararenge asi chinsemo chanyeri ensemo ya nyahururu kera chieta samatanga y'abantu bali babete bagusiria magimabo wetira asomo basokana webaro mwanchito moligeria gazeti ya The Daily Nation yagoteba bono ninchiremo achire koligia chikura kurwa sensemeri ya Mount Kenya asibega bete kagotebanga omuraibensi ya Kenya generate yo nigo barabega bakomusira abega kuirana sentunde ya kabere asobra ibwae nigagotebanga tikamentu myaka 5 na omwako 2032 mbachikunyara bagochoro murayo ndikurinda siboninga nigatebringa tikatomo chole muske William Samuel Ruto nyaliga kuirana sentunde ya kabere na segazeti yebo igoniga ukwanira igoro y'abana agency abasai garabali ngo korokoro bekana imensi ya Kenya satebere bona tata itiente ikinande kechikunyara ge kuirana imensi ya Kenya mwanchito moligeria mugano inigora segazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo kingo kwaniro mugano yo bwegona gonta itenkwira se page ya kianda aiganige gukwanira igoro ya mali ari mwanchito moligeria twabere tugukwanira igoro ya Rigathi Gachagua torono no muraibense ya Kenya kagwa sokia kagotebanga Rigathi Gachagua nigalieta mali ya muromo abo ayo omotakano atigerete naboiga abana balia banyale bako gendera na magimabo aigo mwanchito moligeria gwitira sobonengi babete bagokoru naboiga bawakiri baye nyagusira muromo abo Rigathi Gachagua mwanchito moligeria ulingo chikogotebya malieta naboigo ekiatenerete nigali koro kwanga nderitu tokomanyigwanga chinga kichiria beteka gusira bugima bwaye nigale ngomo gavana bwe county area ya Nyeri kira beteka gusira abeteka gusira bugima bwaye kira likonyoro bugweni asenya gitarie yemo ikorokwanga Royal Marsden Hospital ime ya London niga kweta somo tinyo kabere omwaka o 2027 tariki 10 na sana na ibiro mwanchito muri tariki 17 nali asirete bugima bwaye kolende konyatara siro bugima bwaye goseikeri ari gochikosira nigabetega kubaga maliaye aiga nigabegete omongino yo mutangani una uchikunyora chibese icho naboigo una abana bae baguchikonyora amali yo mwanchito moligeria aiga nigo bakwanego ya Susan Kirigo alikonyora 10% Mazi Wanjira Kenneth Gachagua Jason Kariuki abonsi nigo balikonyora 10% Mata Kirigo Margaret Nyonkabi nero mongino yo mwanchito moligeria mutangani nero gochikonyora 5% Margaret Karungaru Rigathi Gachagua nere uyu obereka gokwanirunga ningalira mali ya muromo abo nigaganira konyora 5% yo mwanchito moligeria nabo bande nabo konyora goko basomeraga igororenga ninki baganira konyora kolende igento bakobolia ne hoteli ya betege koni go mwanchito moligeria kolende bagoteba gwetera samali ali banyante bakonia nigalenge wakana amakabeso amomuromo abo nderitu mwanchito moligeria ayo abwatalenge ye bilioni yemo nabego chibesinde chikaba chiko baganwa asenchire yende gochiase amate ayo mugabano yo linyagusira bonigo machito moligeria asega setiye boigomba rweta mabolyo igoro yo muraibensi ya Kenya we Sonia kole nigo bagotebanga gweterase Margaret Nyonkabi nderitu oyoro mongino wa mutangani nabiga abana baye Susan Kirigo abunago taibanyote 10% once Mazi Wanjira Jason Kariuki nabego Ken Gachagua nigo bali kwa 10% abachi tabakabolyo muraibensi ya Kenya arabeka okorobo unengi bamanyenga kiamali yabo abeteka ko baganu mwanchito moligeria mugano nabwo somera sobwagale orolenga amamochali Rigathi Gachagua na yali familia gotebanga tabete
kako bagamaria yo asenchirengia kurende gwitira saba wakiri bae kwaigulenga kiromonto eshaya injari ngoro manchito murigeria to kwana yoro yesha mugano yugole page 11 dayana gatebiri nganinki ko bagikurwanero ba kwana igoro yenibo yanyagosira umugavana bwensemelia ya Nyeri Selieta Nderi tugashagwa ya mate yaye ase yaba yegwesokia na korolekana go sababu konyi kurwa sumura ibwense gento gia chagete kurwa sensemo ya kisiasa buna igoro yo monogeli we family yo anyal tukabaga go kwana nando yuri mumurumu abo kashagwa anyal tukabaga tebanga nigo banyare kabago tugutera ale chinkwana chigo tebanga nigo will osikilia tigetenga kinyara kabage gwikira nigo kyabetege go tora nugento ge kwanirwa bosiyubo ikegambira asiboni gagwetera somonogeli bwe amate yo kurunga kibara gashagwa nigo ne company ya moya advocate ikurunga Musimi and company of advocates yetenete kinekyo nigo anyara ko bage kwamerelinga nigo abali banyara ko bagoteba nge wili yu nigo ya otorenetu nigo bakongaineli mwancho murigereli aigango kwana abale igoro ye karamu wino eli abegete bagoteba sinarali gete no koboko kwae ne karamu abuno bako kwanera dayana gotebiri biko babigo kwaneru niga bwate obutenengu bwa H billion ibere bogotebekana bwe chinyomba chialinga sense meligunga Olive Garden aiga somucho Nairobi nabo igo chinkegu ali chenyancha ya Kilivi na bwatasi bagorunga vipingo pitch amwancho murigereli asanya tukabaga kwaga chana boigo na bwate nyombe ya mekorukunga Gate Serviced Apartment Spa eyura somucho Nairobi nigo chiale ko bachikoleta vipingo beach nigo yali koleta egatiye chishiringi chiribu chimisano somotienye nabo igo bateba boigo bamakwago kwa Olive Gardens mwancho murigeli vipingo bateba yali koleta chimilioni ibere eno gutainya na boigo chigali atigete nigo bateba atigete chigali chigurukunga Range Rover Mercedes BMW Toyota Mark X J egali kurukuya Audi Q7 na boigo nigo batete ngani garwe tomurobeli ngakibachikaba bakobaga na Maria yo muganole CPG 11 gwesomera na korole ya mate yo yanyara koba yakoletwa siasa ndoche chiabeire chinsa ense yamo niteke merongene na isano nemo tete togenda umutimuko tokoirana ngogote bindo mugano bwaba muraba kurugunga ba muloti bali bagotebekana bagocha bachangarali chisimi kera bachangarali bakure nibo bono nigo basoire kinyorekemo kikale kurukunga Lelegoi village kigotoka sense mikurunga sigo wet sisemo cha kericho aiga nensoko TV Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyolia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli bagali ya bene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 abagoto bankirobote chimbunde nabugu itababegwa kurende kirobote chisemi nabugu sirio bobegwa ekina kikiagari umugabo no kisi county muske Paul Simbarati akobariga ni bonsi bari basabeto bokonyi bwichi basal kurchu body choice chinsemo ye bungi ya South Mugirango bwikana asumuriga boko na chibasali umuyigo ya mwanekigima nigora koreka kitari kisana isatu cyumutingi yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo hasigati Kenya marambe gucakira chinse ibere cyamambya kwagachya nonyori bagali yabende gotengera umuyigo yo ayemaseyemo weteregete seni kia usigete Nensoko TV mwensi mwaliganiwe.
nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho muri mwa Soko TV igeta Ngiye Soko TV ibwatira sengenje yao kokoretara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Soko TV obroso bomugusi Omurayi omukuru bwense ya Aso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncheralio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwaniriria w'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwa Gusii omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi Eye Soko TV oboroso
bw'umugusi. Mancho muligiriri chiabutukire chiteke 54 maiga yense yamese mambia bono murubelini nsoko bakire nigo togendete kuligiriria sensemeli chigazeti kulinde kwateungo mugeni itukira studio Diana akuruku mheshimiwa Beuta Omanga igakabero mwemusi obugichora senwa bagichora mbojirani tigante benga wamenga seitikiagira no abantu baminto baruete. Okay, tigan kore bwanga sencho mugeni itekire egera chinsa ibire tuikaranse ga igango totebiare odia mwero ne bwate zoning gusi narose bache bagani barore gose ntorete zoning nyoro mwancho muligiriri tukora kwanera gaiga igoro ya aba ibibago kubiruka bodo ga kidaba ababegwa abadaba ngerangeria abambali bago kungaina bago wakiresi mibago tebia nchenkoro kwa Tony Nkuru Safaricom bacha bagote bikwa ba details bako ibera kurwese account ona bangwana aba bagurugunye bibage byebike ligobono bimenyete kenyoro igungalela Goi village ekikira sensemo ya Sigogo wet ase county ya Kericho nigobono bagutara ase bikundi na nigo bakorrekana chinsemo cyokwegokia nenchira bagendrete ko baba kuligina konyora ngakibago kuibera nigegendete umwanchu muligiriye swagoteba nigo bagari go kuibera wetera sensemelia yesimi aswa konyara kwa bakonyora details chiabo baswa pwela ini yao wochikobeka next kwanyara tuligokora kende gions bagotebe kenyureke yekorukunga lelagoi kikere sensemina watebe kunga sigo wet nigo kere kenyurugi tegere no botoereru keliora tarura bugenga bubagombo kobororo abo no ba onchoire bakamenya tumunchu muligiri nigo bakari ko bakororekana ase chinsemo chigurunga kibashongor asbako genda banyara koba bakwegokia na nigo bagenda tumwanchu muligiri bagenda tokora ibintu bigurukungu go swap chisimi matuka mange nigo botwa bere tote unye bibage bine bya mulot bono mwanchu muligiri nabo nyara koba go kuligiri nchira bakonyora M-Pesa statement yawe nchira bakonyora ebintu byao biri bikobetereti nabo nyara koba gokora Diana lero squeeze ningotomere nengo tulikora namba yane gokora ikobiki register chiri cyo mweli kwa yagubine account lakini ubiyango randi na aro chaba ngwana igora bakolera ase bale goteba nga abagwakana ichisimi to gwakana mambi lirikonyo omonto abagotumira 80 omwakire nga bono liri nakubugori go kwanga kana 80 libagaliemia nonye no kurifasi bakorifasi kasi abere ngo sana aba ngokonye yalengi kyaro monta konyoranga kwagurire chingeni oganirwa kane pound wakanire isana okonyera sogwaka wanchu muligeli nabo wesomera senseme ina koranga kiere kagerete twara kwa nemega nemenge Diana ngo kwali bagoite bwange sencho mugeni itekire egera tonyora libaga lyokomoleta se studio gaiga aigase gazeti ya The Daily Nation mwanchu itomuligeli page ya kabere nabo guchukunyara ko wesomera sobwagale niyo kwanera igoro yabamenyi w'ichinsemo cya Kitengela mi county ya Nairobi bagukwanira bali bamyeta chinsemo cya Ngena Uroche chinsemo cya Kajiado puno bugima bwaburo mwanchu itomuligeli nigo bagukwanira mona chinsemo cya Kitengela bagukwanira igoro yenseme ya mokonyora abasaya bangi barira semetime bagotebanga ekero wikira somo cyo Nairobi otebange tibiya nigo kwenyora chinsemo cyo kwanyora ngatubwatia sokorara kwanyoranga nigo kogenda kwamenya asemete y'umwanchito muri chinsemo au kwenyorera obukonyi nigo bakwanira igoro y'abantu au bagurwa emigano yabo bona benyoreta chinsemo ichina bukwenyo ogwesomera asubwagale oigase gazeti ya The Daily Nation na romuganori Innocent okwanira igoro ya drama festival timetio Innocent ngwagaterire na igwetemo gukwana kebatinge mwanchite embombo mupira lakini ngaigase gazeti ye amaitogotera soprano go salto aliogiria ye ndiratokese keyboard Wanjito morigirega nigo bagukwanira igori yetim waiga no agotebanga aboro kiwekera barazi skuru nekara bakogenda gusiba kwegerwa igori ya drama festivals amashairi amatera tigabaye gwe timu iri tari gukwanira amangana siaso Wanjito morigirega maiga yeskuru yemo korua epoem yari gukwanira igoro ya kogenda Singapore Wanjito morigirega eskuru ya maseno ere kabage kogwanira igoro ya boy child igoro yo mwana mumura nabuna ebinyoro byabere bikobayeba haiganigo bagukwanira igori y'skuru chonsi nabayiga boroki wabe y'skuru chikone kyabonekera abana bakwenda drama festivals
bari gochikunyara bagukwana amangana ali aranyare ko babika sensemo ya siasa omwanchito muri bwo sobera sobwagare oliga teach school chiria kitabete chigo perform kiagera nigo bari ngukwanira igore ya Singapore kaitekora sensemo ya Innocent megano ya ne yerire biyabana sana mwanchu muligereri nabo gwesomera se chipeji chia semo y'ikigosori ororenga ke club ya Liverpool y'ikikobage kogosori butuko bwa rero ni timu ya PSG Arsenal ni wayagosoriti itukuri igoro ekanyara kobage kogosoria etimu ya mwanchu muligereri yarenge kurunga Sporting Lisbon ikayitegulia ya Marseille Lisagero nabo ige club ya Real Madrid nabo igoge kanyara kobage kogosori na Bayern Munich. Bayern Munich kabwa chigo libere negatiyo chikoba kurigiri musubati bwate myaka 50 ne berengo cyari kabaga kuminyoka ase chimbero chirichia Eldoret Marathon nabo nyara kabagwa somera oro musubati yinga kyakuru kwa se chipeji chirichia chikosol togenda se semo yechikatun asobwango to chakene katun yerese gazeti yane ye gazeti ya The Standard yugo toka se chipeji 12 mwanchu moligeli tango to yirigeli asobwango yoto nyara kaba tokoranga ninki keroro asenseme yo ya se gazeti ya The Standard mwanchu muligelingo kwanerere I'm getting to the source and cleaning up the mess aiga oyo gokwana no muwaziri opio wandai igabo goletia mop asagweta nabokoro buchafu nigo bororo nini go kwamba korore kanere bwe ko monyene ige onkorerete ntatebeti gulitikirimo gwe onkorera kali yue koro kingo botutuka nugo bumubwateti kulende nero bugoletia mop wateba gochinde gosibia umuchando wosobo tutukana bororo oil scandal mbara ibaye sogeti nense ya Buganda kyaba tebo igo Diana Nichengo tebi talipa Kenya bayi chageti Uganda nero ya tebeti gukora mafuta nara tuanyuri ligolinze Uganda ni uskanete Uganda ya tebeti gu tuwaletira mafuta yili ligolinze Uganda lende gachikoligera ya mafuta ikanyora tali gweta standards no ichakire tafu Kenya lenda geta standards manjito muri ya se gazeti ya The Daily Nation lera ka gazeti karikanaga ke kalibotamingo gotebringo ga ukwanira ya parenting o manjito muri ya una bible baganiri kubarenda abana babo nabo gwesomera so bagari kolenda sekatuni yaneni gotebanga do not go beyond this zone don't go beyond this zone don't go beyond this zone kwanete mara gatatu bagotebanga nkarengana kurangiri se gazeti ya Daily Nation mwanchito muri lingo wato muraibensi ya Kenya no abate wilbaro ya ega igando chibo igo muraibiki ama kia ODM Buro Dinga nere no ali nyimbe ya yakchorekera gotebanga don't go beyond this zone enyimbo ya tanganire zone yo ataganiri gotacha na mega ya yendo chena baraiga igando che omo governor we county ya Homa Bay Gladys Wanga nere no ali gaigano abwatita matunda alindo chendire libaga kaneteri moli agure enseri nere atkera wilbaro kolenda yande no wale wilibari igoro mwanchito muligeria nabo igo Wino Dinga no wale kormo inogali nabo go somera sobwa garo mwanchito muligeria ali asi gazeti na mangale ngoro kolenda mange twabeire togusangana ya ndabo kunyara ko somera sobwa gare se gazeti eri wanchite chabutokire chinse takabire mage chinse bire sebono mambia bono tondo mutubo kutoirana no mugene Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutini bosombasi amate ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo tindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna amaryogo tindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge akonywa maryogo tindi
na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike miaka star ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi abagotwankira ubwate chimbunde nabo gwitaba begwa kurendekera ubwate chisemi nabo gusirio bobegwa ekena kikiagera umugabo no kisi county muske Paul Simbarati ako bari ni bonsi bari basabe tobokonyi bw'ikibasa kuruchu body choice chinsemo y'ebungi ya South Mugrango gwikena asumuriga boko na kibasari umuyigo ya mwane kigima nigora koreka kitariki sauna isatu cy'umutingo yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo hasigati Kenya marambe gucakira chinsebere cyamambya kwagachia nonyo libagari ya bende gotengera umuyigo yo ayemaseyemo gweteregete seni kia usigete Nsoko TV mwensi mwaliganiwe shauri zangwe ngaro moijana umuntu bataya mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no muroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 cyamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kindi gyonsigoro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Nsoko TV oboroso bw'omugusi.
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero mwanchu muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa igulibaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi si chinse mo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyareko batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nera nyareko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Nsoko TV no botochi kwa batoko kora igekoro gyeito tunyareko batoko gekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyareko batoko korareria okorari kwa nyagosira asenjera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mwanchu muligereri mambiende ngia na ndengo tabinga nigo torasumurubili Nsoko bokire chetrisiteka 12 maiga ichisebire semambia bono una nagotebi omugeni tongo ikara ase studio tujara ko batogo kwana nere anne mono ase nkwaniria tochiko batokoligereria mange aliale ase oburai nabo tochakera oburai bo chakera kurunsaria tuligereria siasa yaito nabo igo tunyara ko batokoranga ngakigesa kugekogenda bwango guchibusio barai na butwa gatebeti to kurangeri go chaga igana twakwari bagagwa kwana no murai yakurunga Biuta Omanga waigo nabwate background ya subuliki semambia bono ikirase studio tigango dara mwali baga umwancho muligereri arakwana nayo mugusia semambia bono ngakyo mwishimi wendete yeah my brother agokire gwika Nsoko na nagocha okay I'm really happy and congratulations ndo jenga mbia mole okay asante soko ngaliki onkaribisha okay turakwanga bagusi baitu tuyunga araituranya rwashya usimbiere the last time na kuigwete bare batanga mbugichora kwalingi mbugichora nale andi mbugichora ande mbugichora nonyi boire mbugichora nona gamba andi ngakira bagichora mbia mona soko nge platform yoko umurai bantu bagutaka baraina bange lakini karakwa baire nege squara ire you should thank God and nabali bagwakira chikura nawambia asante sana. Thank you so much. 2013, 2017. Yes. First time nini mwacha ageti devolution. Yes. Mukalete eliogo gose mukalete painkiller. Tukaleta vians.
kiara expectations ichi alenge igoro sana. Confusion was there. Bantu mbalenge shuanga inki devolution yere. Lakini as we went by, bantu bagaja bakanyenara na kire paka bona kora kananga yaire emeli nonye tirabwata bantu mbaranya understand buya mono bali budget after us. Abara batara understand because nabana inji batara understand. It is both. It's both. Yeah, kiara omwaki chikura chinguru nchiro bwate chinyenge chitara tumeka buya. And maybe abande it's because of ignorance inga chinguru na kichingana under the katibe yero. And then nabara ibali ba chete after the first lot leadership ya 2013-2017 pakasoa kiara bange barucho bugima bwa change bali balenga obisi bugima bwito bwa change can admit people could buy cars, people could buy wards, people could work bigger. There was a lot of money, so ababaji goje second term pakamanyanga igari quick money and easy riches no ko assembly. So bagaso bamaitenga ntuto ko endalia tuchiko ukwanya. Okay. So mbaso etio with the mentality for service delivery. Okay. That's how we got it wrong to date. So the beginning was the mess. I'll not say that. The beginning was good, but sustainability of what the katiba intended abuna watu walitokasirira. Tukabeka chibese no gwetenenki mutu kwa service delivery as per the constitution. Bagatika pending bills. Legislation ye county ya Nyamira turachakira abo kurende ntarakoira agabwe karoro tuguchakira tumaye gutira progressive rito so national politics mwancho muligiri kwa muigure mputa omanga kuruku mu MC olenge SSM ya bugichora 2013 2017 agatebekera babegitilige na lioboroso mbayegene tenge kibabe geteki alenge kironge kurende batabanga chimbaratero kigara kiya kikoba kikubwati kwa bande go basoetase orubago rutabwenerete asemambia bono tukikoba tugukwana na mono numurayo bwate kirenganera nabakunyara ko bagakuru birengera libyaye nabo igomuna nagotebi nabwate background yobuliki igo ninkwane ukikobenene asemambia bono nabo kunyara ko bago gukwana na intwekera kinga gicekire ochaga igase studio number 0788666663 eliyo tonyara ko batugukwana naye asenchira weekend wate aba innocent gwakwana bwange na mbere 0788666663 isi 6 echichire isano omweli ukoleli sato nabo igwekero koligerelia CTV yao na mbingo chere yarorekana gali nabo tokonyara ko batugukwana naye na ndotoke nobwa table irinde asebone go mwancho muligire semambia bono mugeni itongo mwarigani nelingana litolira bwa semambia bono tubwatalingana litolira bugaiga okay batebangalire the quote of the day ligonyara ko bali gotokoba gochiwosio twanyara ko batokoli bisasi nini kwa cheto moyega bono muswati aliko bisigu chianga igachireso wata uchoro yo think it yawo but I think I've had ando bagachi na chete go kava bali kidoli go takatochora okay already tataite se babia baro twale go taba go korama ina twire irurio lyo moche bikoba ikinekelito uragetema sinini ate ngalitu kama ino yo montara twerwe nimbura lirolyo omochie ebikoba ikina bokere gesongo bagataba kere self explanatory nga ekero kera maina twerwa ngaye bikoba byarengi ibikoba mbibwate role ya bigo play na bigo na bikagira ngambia play part yaje egere amaina itacho karaki okay tachi gutwerwa kiro muntu agateba mugavana no mube muntogete no mube ngayi abaraya abande bako hold responsibility yo audit abagavana ko baligere linga kiba kora checks and balances ngayikire kero ko ligere liba anamono turachakira Nyamira yogiri arabe iri Nyamira for the past I think Nyamira talibona ya chake lyogi Tima I think yako rogo chora Nyamira yo kange lyogi ndiro I don't know give me a count yeto wa lyogi nataka chakira Nyamira nataka gura chakira Nyamira because no kwarengia assembly nelyogi ringana naki na ndeliaki na bera abe lyogi ndiro for good cause abe kunyarekana account chinda onyorange biranya bibuche to mantu mariko narokwana so in your opinion I'm getting to what you asked me okay inga inkiekara Nyamira lyogi ndiro you know
any establishment is as good as the top management. Ekara top management yako kana etali buya etali kugaidia bari yaye the situation can get messy. Igo ekero konyora kusino mo governor ore county ore hands off. Hands off enda kebeke nga yani utacharity kire gento no are kire toko boko kwayo hands off. I mean arusa tiaga atigete baba to be off ya no usioro tali kubwati yeah. I think I have no problem with chakira kera abale kone ri bamete nga ntokora awezi jwa ntokora gucha ntoiba gucha ondeyo kubwati ntorosi para ntotarosia indirio ri aje kurigerie para tigatonye rosa rosi masara gataigo tuetere torosi wese. I think I have no problem ya chakirete nga initially umugaba no lengo was very consultative umaga kanyagarama ntokorde gasinere ere every now and then na bwatenjera ari ku find out nga inki abana inchi batagite gwetara CMC cyabo every now and then na bari kurangira elected members ubabori nga kurwe ward yawe yabo gichora Busamaru wherever name them John speak sima inki kiri problem mwakwana odaba ishiaba na banje to turama tu na baigule nga 1 week I'll adjust and work on those concerns bono ekerwe yacha gosoa era hagatiga nga assembly tigekora ibintu byaye ebe independent na kuba independent nera agachaka akatiga naenda karajo cha minister agatigara nga nainwe colleagues na begenire genda mo colleagues chi minister chiria ekarajo swali nchachi gukora ibirengera biria byo mwana inchi bakagenda baro bakarara ni CMC na chiro chigaikase nchachi kona ko boda ko make follow ups of what they had passed as budgeting ikiyako now because of that questions kama na wansa gochanga mwaiti budget gendo getenga okorwa mwaiti kia mache chipara binte binge biko wa capture as a budget bigo ikerana now amabirira gansa kurwa saba na inchi leading to so many audit queries so that's why now ekare ikire audit query arule se order general abana inchi banye pikiri CMC chansa kuoga chia feeling now kuerusia sama gosa ale bana inchi mbata gutosamba tiga tutagetie governor. Okay. So that's how now that's how amario yali yakoreki agote Nyamira. Senye chwateba nga na very specific de Nyamira nande kwa mbuli wa Nyamira tiga bono mbeke a general blanket question libolirire ligo kata cross ekara tokoligere liboniga tokorilae auditor general kurwe chiriboti chiaye nande twaligirerio mo control of budget kwanyora nonyenesha ese National Assembly na chibakoreta bosio kwanyora no naba senator na chibagutumika abajumbe kara batete gukora inkwane ndeyo CCH committee cyabona chibakorigereri kwabete county assembly ya Nyamira nabo igonkwa twalite libagalio gutwara exchange programs mukagenda chinsemo chindi mugachigo benchmark no roche county ya Kisii na berato keno menyete bosongo and you have also seen the same thing. Ntobwate capability SH county chito government aba MCA baito baranyara kwa babago audit aba governor effectively yes kera chi exchange program chiriba korwa ba jigokorwa na any county chitichinyene karomogo service normally to start with ngo irumore mwaji kwegerigo nga inkieta kera okoro what is expected of an MCA committee flying given the okora and all that so county teyo sa assembly teyo etamanye tinkieta kera okorwa na ende ngoeti ngoro kyubare karba so irema na ki budget ya okoraki ekorosiwa na chi budget tinyingi of late ichikorosiwa as per chi program chibana ta ko undertaken and are given dockets so no tamanya no tasoma accounts onye mwabekiri chibese gite chibana ta okore gento gite somewhere word yao it is very easy kumanyanga kinyambi ntobete nyagitali asakali kurugeta ntobete polytechnic you don't need to be an accountant to know nga chibese chia so irasi gite na chibana ta okore gasi ekarole focus das an MCA se word yao chipara na within chipara isano from point A to point
point B, from point C to Q, wherever. Ekero wachiro kwarigereire kwende batangasire tenderia no maite kilometer chire buona kichiri bwanda koroswa. Ipaleria no maite nge koroswa to the standards chia or weather road igweteka all the time. Chikwene chibana takubekwa mekwende asama chagweta ebinteka birebi ebisimankole matole ECD classes inkorostora se mangana education. Ebinte byonsi chisede nkorostole mangana trade and all that. Now ekere budget ilia chire mubwana takonyerigereria. You don't need to be really to have done finance omanyanga project yane njakoletwe. Onye tuate betenkole matole gesima. Igisime kinkiraremwa. Inkimoko anyero modita acharo Nairobi achako batenga gisime kingia kordeki. Nkiraremwa. Ewodi ya if you are leading in charge nando komaitenga inkia bana inchi bago tometokole you are the first one to audit the executive chakiri minister chakiri chief officer yaye but someone ask them as per this budget chibestu abigeta 10 million ikintekenkira korwa mokayanda mokakora what they call ground breaking. Then what happened? Inkimoko ganyera auditor achekuru Nairobi anakuwa chibese na no menya tario maetenga ichire yake birigo njana koroswa miruka njana koroswa so nyandri CMC ichire pit serious ngabinte mbirigo ikera asibawe ikera normally nkonyora bare reports every after 3 months status reports onye bawo take serious I think edio yeli whatever angandiri wikera sari wikera na ngandiri wikera sari wikera na chakera abo ekogera na kitega gora twatebe semambia bono mugeni itekera rese studio tugora chaka kurusa nande naramwira se legislation kumuinyolenga matukali amagega nabo yarenge igo naboni ganegendrete mushimi wa 2027. Yes, it's just around the corner. Asegeta senia kemo gwatebete ngo muheshimiwa Fred Matiang'i tabwenere tikabisa gosonana siasa ya gusikira umuntu tigebuguriria bendera ya yakine. What did you mean? Exactly what that statement says. Inga abantu abange normally ekero umuntu manena achire like babo gashawa na bande enkonyorora abantu mbale bako basaraunde. Umuntu uri non performer lakini esengenjo umanyetenga urio monene nabwate umunguso ya kwenda waso igotia yime ya yani asale no uri no komotera no koraki lakini ayo manyana asa performer gusumu ntoro bisi you failed your people bono guchikwe bacha ase umonene uria na so that's why I was saying Matiang'i ochire no mongsoje kusio maene as we are talking now onye na Matiang'i then you are in some big shit. No nagotebanga na boko manage I think I didn't pretend but the fact is onye Matiang'i ochikobe pilot bali bande bale kando asimona asegusi ne chikobe problem so ekana nagoteba igo na minetinga kiro montairane akore clear expected gokora to waiting Matiang'i yare Matiang'i na chambwa to koboko na chakore ekio kange okonya so I was saying Matiang'i erewe okonya kiana that chikore chakiro monto he rather steps back atige abana inchi basotia abantu bali basotia abantu bali senje natete kiroge kene abana inchi amaswali atwali kubuli arenge ye account assembly maswali atokubuli kwa nyoro mu bunge after every election cycles whatever tete turusio tolentoyo tobekuyo tolentoyo ebire bibintu gwatebire bitakira abana inchi baligereri igo kagotoka nale asoko koboko kuobolio na ndoyo datoke kwa kobe baligererie chinsemo chionse zoning neroro actually na wanyangusi na biraze gocha zoning area me I've never supported it I don't think it's the best thing to do kiera uiso kora zoning Matiang'i taramanywa tarairemeri na inde epatieri yaye njaje dereke kaira nanse so ekera kora zoning on the account of Matiang'i's popularity nga epatieri popular the personalities the political parties chiri strong like ODM Werebogere Wono Central DCP Ukambani Wiper and all that now kero corazoning mbono to introduce Jubilee so ogoso ni Jubilee ogoso na gusianda what and then ODM nero yakabire ya bwate melimono so do we assume gusi ODM then what happens if you may win?
Yeah? As a democracy, sa wananchi babwate a say of ngobatagete na ndi party kibatati wa associate with, I think bia sali bia okora zoning mbibwana to entertained. Kabere digire Nairobi. Nairobi onye soni which party? Abukweboli. Abongo na kwebolia inga karba tabanga tokola zoning. Zoning in Nairobi ODM njabwate byama. Njabwate yabwato muungano ya lenge Wipanero ebyama bingi byalenge under Azimio. Now ekero zoning, it means okwenda specifically to a given political party. So Nairobi nerega onye soni which party? Divolio. So naki asenche I don't think zoning yeli ne proper. Onye kule popular buna naiwo yonda teba Mili Odhiambo. Onye party kurkudiam keltar very strong. Kimaitenga eternio monto Kisii town, eternio monto Kisumu, eternio monto Nairobi, Mombasa, wherever, nere strong enough. Na beko manage kuira chikurechiria. Why bother with zoning? Why don't you let Matiang'i nera iche Kisumu town abeke candidate ya Jubilee or whichever party. Inki motati kera Gachagua iche abeko monto Kisii town nera ngangane. Kera tuisoko kora igo, by the way, into travel disadvantage. Yeah, ntoko beka monto Nakuru. Yeah, ntoko beka monto Nairobi. Kera bago tebanga Jubilee tebwati bantu bange within Nairobi oratewe nga ine zone ya party fulani. Iche ko baigo no wite bya mabiri bikabikola kana bitete wachaka. Ebya mebikibiko genda bigo chaka lakini ndo mwishimiwa rado ise kuligerelia kero tagete chiko control ya executive onye Matiang'i okogenda chiko soaga iga state house datagete majority ya kwarangirio taginga ichugo cha umanya ko mushekera bago chalende balene bale 15 abade bagwate scarf inde ya blue abade bagwate ya green abade bagwate ya orange baji kumusinya chinga gijinde chipati that's okay lakini you know again take nango tawangeli na ki onye kule leader iko attract support from the populace ya abana inchi bali bakachikura. There's no way ora betonyora candidate Mombasa. Kera abana inchi bali Mombasa mbabwate umunguso mbakwegene tasoborai. Umwana inchi oli Kitale na maitenga Matiang'i somebody we can bank on go change Kenya. So nto assume nga kero tu abekire zoning yeyo nga nandine chiko kwa abantu from elsewhere tiga bana inchi ba ukabadi saitinga a party ngo identify with party A and B bose na nchire party ne policy chiaye egere ekero goja kwa choru chiaye to wikari na ndokoleki omonjo kerenga nga Matiang'i bona eningo gose gasha wa eningo gose whoever ekero wanjete party na ndo agire to policy party chances are we kotegera nga inki party yakoreki egote bine onye ndito sigete multi party inkie kera abantu bacho ru bawikera na ndo chikogoro kwa chikogoro wakwanera ukogoro na ndo tucho ibono tukwanera magendra sensemo ya Gusii ko channel nge guchibosio sabali umuraibu ense bunawo chikocha lakini tindi tight kora introduce at this time mu Gusii twabere disadvantaged asogo waka highly charged politics yasengakie because tolegesa kwegeke mubaroito nororo yes but uise kurigerelia nonya nenchira ebintu bono bya chakire ko bigokorekana nonya no muraibu ense of course ngo cyari go Gusii mu Gusii siasa kwa this time ngakyoko yeligerelia. You know, tali Gusii bwe kochor tho kora siasa yose al campaigns as at now. Omonene bwe ense na ro introduced this al campaigns. And I think it's very unfortunate inga iga so to bisi akalengereria the election. Ibagale ko so bisi alengereria service delivery ya ache gukora siasa the last year ye campaign. Abantu ngono kuinyora bari gasi mwaka Kibaki akorete. Kibaki was not all over the place. Yeah, tali kandolo nchi mache ogenda kira matanga ogenda kira asi ogenda umuhakuri ali wisara service egene te technocrat abwate nga ni gasi ba gukora tigabakore ere ichi report yale konyora maybe weekly or even monthly as progress reports ikikira uru direction oteva tiga koruga iketu change gatokoreiga and the country
moved bono oyo ogerire ense a country abeire in a campaign mode kurwa so etobis reason a country yakobera in a campaign mode neringa bali batari comfortable nere na baruba feeling atuise komotiga yeah ngutamari with the ground na siasa is about ingo kwarora ingo wategerera ingo goikange na korobna atari ko na korobno ta expected lakini na jitaga itari kolino na yete market center yao that attachment inga na amanyete kenyoro yito so that's why ekere president ya myokirega ababande opposition baru bajakira korengelinga no umuntu yongo tamari with the entire population ye country na into digatomo myakikurumaga no ko myokinga okodre uchira kwanyole country yabiri ne campaign mode yasere campaign mode kibono here disadvantage di abana inchinga magendero teyo bono yekira ase abana siasa ebakuminyokania uyoge ndorwa umotoliro bwe wichibando ne sukari ekiro na 200 opponent yate kuchikuisaranse ikire nero asot nero kuikwacha kuriye ncheranga what am I going to do umuntu yochirare take for example a constituency kurukunyali bali chache nali bali chache chanda is everywhere every Monday era gotiga bali bamenyoka chikanisa erocho otoka Monday na Friday ogosoa matanga osoka nabantu abantu bali banalire bo bali captive of what the MP wants singa oyogachire in fact intokuru ototobwati isukari omachere and such kind of things the no bantu ba understand the needs chia nense yangalire I don't know but I'm explaining something inga now ekerera kugenda igo opponent chiaje abamura bajira ali babere narukuru kunyamba no kengo narukuru kubirundu na rubono batebi ngake moisaransete mungwano na endeta mwende nkobere ferizi kiara ibinta akora nebi ungusira abangina ke bamwigure bamatenga la rechumbi nekaleteki nero so ababande babere nyambane bajakire kubwati no ngake tata wikatumu bwati so this is going to affect amagendero anyali bali chache tuanye tumia for as an example yes. Now bana inchi bali kuikase bibolinga inkitwa bwena takokorerwa ya epare yenja bwena takorosiwa kintu gite chipaseri na kichikuruyo bono eba focusing ingoto agento gite so back to your questioning siasa ya mapema ngo affectiere amagenderero nari kuboria abana inchi baito bagusiga ndonse semole nto teberera kubeka kuchira ininga ngochira matanga gusaria matanga y'abantu gwacha matanga gwakwana chita kaisano gwasoka n'abana inchi kiari no bade 200 yeah so let's focus more nga muchumbo riali kuri chikura ingia to promise tiara gotokorera okay ya chibasari na kichikuruwa gento gete na igikuruwa nto focus on inga ingocha otosera we must change inga inki to expected kurwa sabara ya tutarigereretie then gotigara tole igorari nga 200 achinse machinde chigenderete ligire buna moranga a lot of things are happening avocado chitongo to west ama toka itongo to west aba chumba aba gutungwa sene gutuligire bali market gosebarabo no kuruchiwa chicho tokora magenderero baje gutosera 100 tutigarite magaza community gwakwanire I think ebintu gwa address rire pertinent ibere ndetangani gwakwanire siasa iliyo kwa egwa chihanda utibintu bisinini nabaye gwakwanire siasa ye biyama West Mugirango bugichorere bugichorere West Mugirango yes okay igaba gichora da ubaro asati West Mugirango yes is part of West Mugirango Nyamira County egarosia West gaki mojumbo ino and I'm sorry tali nataka kamalete se controversy ya ichingwane chitu chia bona mambia kurwe tali karo murai na bagukwanerwa kurwe ya kole tali kurwa lirio moske Fred ya kole tali liaye asesemo ya gusiti matyo singwale ngoro yes tali liale tete jita sana kamba korore kananga chinga kichinde mono muna West Mugirango muachite mukaleta abantu kurusiko mukabeka gali se kibara bitibya nyama ya bugekaria bantu batarwe tororo muraigwe sengo cyare bono ngo cyari kumirana n'abantu abanyane beborogonguru mbia mono maetekeroro murai responsibility obadene chinyinge sana abarai bainto bari batotegerereta se program eye tigamba inyoli you are no longer yourself. Like a president is no longer himself.
you are that country. Of those millions, wale se country mba wakira chikura mba kota wakira, nayo murayobo. Mbancha mbatanja at given time, naye. Na omuchumbo ito West Mugirango, at any given time, as at now, nero muchumbe. Yeah. Yeah? Ntona kuoga, nto mwara, nto kora kinere. So, nariko wenyeria bachumbe nga, ekeruli in that office. Manyanga, ekero kwana, your word, ilibuata a lot of weight. It's not like me buta, nkwane, riana waligo sirirabu. Lakini ekeruli murai, wiko away, over calculative of what you're saying. Ekero, it was very unfortunate. Umuchumbe kotebanga abantu bali bachete kukaribisha Matiangi that day na babaga gashagwa na Kalonzo na abande nga bali mbalenge bakikura andi mbalenge ku constituency ya West Mugirango. How now, honestly? Inga abantu bali gwakakura na agenda linde nkabuli abananchi nga na berego bakakura bagatanga pana intwe ntuli baikoyo etwirete seme kutanelia willingly ntwaka ndito kagendo. So ekilio muchumba atebetenga abantu bali mbalenge ba West Mugirango ilina no matusi asa abantu bali ba West Mugirango besogetia so bonge bachukaribisha omanine bwenza. But rende, you know, siasa is funny. Interest chaye chiri tofauti kurwa interest cha Matiangi. So nabonera ali ku paintinga bantu bane mbalengo lakini ndio maana mbolinga there's no way urarusia abantu siko baichole nyamaiya baichole nyamire town baichole kebirigo aje inga balimba alinge bantu ba West Mugirango nani bali bakura. I think he got it wrong. Buta Muraibwense seems to hold the nation accountable asabara ibali ba korobo kurumi bono iga sekuligere liboni iga ntubwate escandal ya mafuta substandard fuel. Yes. Agotebekana bwate sulfur agoletwe amaruba atalire akorokia ngoli kirito yonde chiminete chietire and all that. A president, is he getting it right? Na agenda tekobekia so sugoroso. Again, take a bit confusing more so. Ekero konyoranga minister ego dison abantu baye. It's very unfortunate. Kegera bangwana balia chief permanent secretary ne director ya Kipra and others imebwa tinguri chiaba barabwa banyene. Normally we cover brief their bosses. A boss yabe nene as a ministry ne minister. Na inde na banta banga interbono bacha kegas. Yeah, some of them have grown through the systems. Mbama ntenga to coimbot amafuta among of that quantity. Omonene we ministry atakora diki. Atamanyeti. A meeting entangani yakolirwe. Yeah, obvious. A minister nebone tabo. We ka permanent secretary. Yeah, and come brief. Every day, kende kiosikia kana se ministry. We ka a minister koreki. Imanye. Now, ekere meeting area korti ntangani. And they are saying a meeting in Tangani, head of public service was there. That's not a small man. We'll discuss ya mangana ya mafuta. No onye minister tale kobo. Onye head of civil service. Yeah? O isara ansire meeting in Arocheire. Ichimine atichiria. You want to tell me njiri circulate to the minister in charge. Obviously the minister was briefed. And then to make the matters worse, amaruba asokire a minister kordeki etomeire. Obisi yaje yanya receive to gonte bingo monto reception yaje na anyora amaruba alia abetai minister. Amaruba alia karacha igako and back a desk ye minister. So there's no way Opio Wandai ara tevenga he was totally in the dark. Two, even the head of state, yeah, there's no way he can take an kira korekane tamanya. Ekero head of civil service. Yeah, Urianga ipiye yaye. Ekera agenda andonsi asaguche wika omaneno ya manyekera na bara mugani. Ngabwa tamaseseni yo maneno ye. Entuke yori ara kole omaneno bwen sata kordiki. Ekera agenda guisaransa goche meeting for 1 hour. Ekera ro he reports to who? Obviously must have prepared a report. Asomaneno yenga a crisis in Kermotua, amafuta ya na chake, aba Kenya kera mafuta keire na bako rage biarabne president. This is now what we have decided to do. Buna a department ya mafuta. What do you think? We don't know what the president might have said, but I am convinced beyond any doubt, Inga, even the president naba to a brief.
but to what extent abuna tutakoreki tutamanyekera. There's no way a head of civil service ara make a decision or such a meeting and it ends there. Nere we kasa kiriti and tokeria akiri even to the cabinet, a cabinet each go approve was they disapprove was a disapprove a decision yaba made by the energy sector kera ya ba kuisaransa bakire ya wandai bakire abantu abakipura bakire head of civil service uchiro chairi meeting eri kende nkeba amafuta amanye kuna cheka Kenya ngima pap hakuna mafuta mbale ngabalo cha kubutu abange bone kero kuligiri bone ga Mr. Beauty because kwa boli again take is a big question Yes. boli rinene sana scandal ya chire before our eyes twarori about heads are rolling abanene marita managing directors big fish ya bekiru biara. Not really, and I think this thing is being mishandled for no reason. I believe intention chiyo koleta mafuta alia ichialengi chingia ya tukushoni ya Kenya ekerese yiri iralia mafuta kuru alina mangi country ngoja wikira ase mafuta abule na kitoko rotoleta mafuta ya so babere batatu bakorora bakaleta tobo chanja ande katika biralia bakate batiga tomente toleta mafuta ali cheaper egara tuchomeka osare expensive tuchokomekia akil yeah so mbachi kubwatia the lead down procedures yeah no so asing njoba Kenya bara Kenya kiro montada da make akil from any deal bakagenda bakayino some procedures cha wana da kutumeka a plan yo koleta mafuta ero njabwa the problem yeah so ababa approve tinga leta mafuta atara chekiwa even from the caps abuno amakosa ali yeah talinga okoleta mafuta kulingwa bwa makosa hapana buna wona ga mafuta abudire yeah mafuta abudire tukasene kuna komnyokaniga alinga ingoleta ta ngotaleta ya bono nguikirira ase chikali stali gusuka abana inji tikale tuligiraneti you can't move from Nairobi to Kisii or wherever kiara mafuta tokaleti kitayo so onye ndiba alinge very keen buna head of civil service yachita agaisaransa barwe guidelines na ndiba hasainyo monto strictly follow this mafuta na kiagocha na enda aicha mafuta ali up to standard bono bakaenda abantu bande bakaenda ali baka take advantage in crisis ingocha kere they decided to make a kill buna kwabolia I think yo monto bwana kora bwatu abe kukando lenda sebono minister himself asogo tarua proper guidelines gose gotaga idea bangwana balinga na kia mafuta ya goraki agocha a crisis yeki kia mafuta kerokyo there's no way wanda yara escape from blame there is no way na kia mafuta akobora na ndi president yabate betinga likienchera data mafuta from other countries. Remember about 2 months ago president nja kwanete gatabanga I think a month ago nga aba Kenya relax nkuri kitole amafuta toleta mafuta bona ikira sakobora ekera mafuta abudi ni president no wa the minister wa tumete wa tega singa igasi ono make sure mafuta naro crisis teba a crisis yajire then who should give way? It's the minister himself. Ngokurwa enchira gochibosio blame gemwe ye kubucha mono gochia se umuraigwe ensoko nyara banki akera bago castigate president he delegated gochia se wandai yibono ODM ya tabire ngata na kiata bwatia magosonye crisis yajire country mafuta tayo okay ngwaro jiji seitonya mirali abantu chireini abantu babigiti chireini chintambe you can't blame minister for agriculture you blame the minister for energy. Okay wanchumuligiria semambia bono kwa muigule nigo turnera kurunga Beauty Omanga nabo igo nigo akabiro mu BCSS mu yabugichora nabo igo na rumuliki nabo ate background yeyo asemambia bono togendete gukwana nere asitukuligiria ibintu biri bikurunga ebinene bigendete koleta headlines asense ya Kenya nabo igo naye no gwatu mchango gotete gukwana gocha sigita seni gitu kya itaiga asemambia bono bona nakwa namba ite studio gere 07 88666663 nabo twakire simi gochaga iga ototebi kelio tete kwa bagokobuli litonyara kwa batogo kwana naye asemambia bono kulende machiko nali utambengegero gwa kesi mi gochaga iga okay yeliogi rie TV yago elitikara tugukwana tunyara kwa batoko igwana asenchera yobwikirano nagotebiringa nigotole no mwishimiwa kurunga Beauty bono lende no tona ukwana nere semambia bono igo na ekerora ake na bongo nyara kwa nkora mubuli na ndenaira na sole tonyara kwa batoko nyole balance kwa nire igo mwishimiwa warongorigera litole candles ichigo chanyagaiga we are not talking about amalieta tu tukwanere gore HWS chigosira the same problem na litwa kwana na ile county na ile obviously umwe mbunge
MCA nere na sabe kitita nera kaewa. What does it mean if future ya Kenya ngayeberete? I think Kenya is a man eat man society. Oyo ikire konyora igora nyori. No maitenga baby ngo batu wale twakuranga tutigero mubito. Yeah. Oino yo ito abagusitu kure kabisa bayiko bakura abasigisi bakurenga tuachie uyu mtu. You know, amaene pionye baba kipto ne PS ili baibete gose mbaire dijibes cha Kenya gose asara ya achiri ya mafuta. Baire bond isikubale. Umashuma Anthony Kibagendi wako Montoro obwatwa osiekerume almost wiki ngima umyakuko Nairobi Keroka Kisii oirani wai at times uri no pake bond. Yeah? Aba barabo chibesi chibaleta asara enene kabire iyo bawe police bond. Inyora fertilizer nere yalete tu yarenga maraba. Remember? Ikaleta asara mose ikaleta asara abantu basmigiti chibando Kitale and other parts of the country no engusi ukoire embolea kumbe na maraba. Abantu bakaenda bakaimbot amafuta ariyo koruga yago karanga chinyeni atayo. Na ibintu biri yakolrete. Yosi gobiwole mwananchi era igwete headline. Chikaera ibintu ngara chera chikamera chikarol abantu bakabuga. Asara abakenya bakanyora bari bakanyora asara and nothing happened. So don't be surprised dinga kwananga corruption yako afford at the highest level. It's just PR. So even this one, it's a matter of time. Mangana ya asire, nothing big will happen. Opposition to what do you believe ne what chinguru chogo beke serikali accountable? As at now, no. Kiera hold the serikali to account, we go to other numbers in parliament. Numbers in parliament to a level oranyale ko push ya so ko buto ko minister. Ko se molete emotion yoko buta completely go demand nyarebe tabo completely. Na mbecho parliament nchiyo. Kiera parliament ni bwa the chinguru choko buta a minister if the appointing of authority or your president bwangire. Parliament na bego pass a photo of no confidence in a minister batebenga oyo ntuli karagasi nere meaning budget yaye ntuli konyede because atari accountable. Now parliament area igere captive tibwati independence area yechinguru chiria ekatibe at parliament. So parliament igegotegera more of what executive wants. So executive onye gotebanga etio mondo yo etisang. Remember Sang had so many questions. Oyobono bwadri na mafutaya. The parliament ya renge parliament bunalia abanyona ribarengo. Parliament iri enkoro anga mungwano tale ko ugasiense. Lakini ogenda overfetted omoerio oirana parliament ya gachikura. Ya moetia. The president ye bacha maega tabanga parliament rinde ke ya mu approve inkinta moetelia. Dikiri naende abantu abange baga uchiga serikali. Igago chalibunga you are worth how much? I'm worth 5 billion. Imbago suspend interview earlier. Please take us through how you made your billions. Because about 2-3 years ago, you were worth maybe 10 billion. 10 million. Ngaikwaru siege within 1 year, kwa very billionaire. We were suspending this thing. Pakura to take through. Kiara goetera sole chikamera nchira. Enso kono era. Na bego chanwo monto kale miruka maate. Ngana kioko make this big money. Within 2 years, you are a billionaire. Yeah. Bono balibate banga. I'm worth 7 billion. 7 billion is not loose change. Sometimes they don't care because naboniga nabora nchira na inche built up Kenya they don't care sometimes ego toka nabono wekera tebengoira no lebugichora I don't know singoira no kare koira nande ke tagote we don't know now you know I know bugichora kwa tebengoira dole yes akera bugo kwa na mubwa the big boys club ngoru elivu ngoru 200 ngoru 300 yes so sometimes aba Kenya akera bako igobugate oroko bakororoka iko baruchenga naye murai mbako manyanga wash abaibi bwa kiraina chiwe sina chibakoreta baba Bumbasa maiso toko manyanga obongo bomboro umuntu oyo namuwe motion parliament ira change amangana yo uri mikisi nabwa to bongo bura change amangana yechae gusiga ko ndalie diri bagukwana
ere no goteba nga yes bali mo goteba yes tenana otenana ekera gotenana ekera ko ndecho tana ko move motion yo go defend bantu baye ato now abuno to gusirera okay twari kuri yenchera twira na maega bantu baisaransa chi debate chia korwa onyenje buta na innocent na nyarebe tutagete na keba tutagete oburaiwa tutego singi tutu chachi tobe ku debate talk about education education to kwanera nkwane kebatia kwane na nyarebe kwane abana inche bale sikalia na bago scan through our arguments bamanyanga bwato bongo next week tojo kwana agriculture we'll help people no any I want to urge you as we move forward digia abantu bali bonse bakubori chikura usenkuru bukichora onye tukali 20 bring us here tell us what you want to do kire tofauti kurwa so yorioro oyoro gwatemirwe kwaikiria what are you going to do differently so that we can change ingenja bana inchi bakurigereria abarai ntoganyanga ingosera oyarwe mi oitaisaini oyocha na 500 oinere we'll get it wrong. We'll end up electing thieves. Kiara abayibi bako andalia aliyenjera yokuira nichibashira. If we can do that as media houses, I tell you we'll change kusi na Kenya will change. Toiro responsibility omwancho muligereria semambia bono chetre 54 maige ibere semambia bono tole no mheshimiwa Biuta Omanga. Wataba once mheshimiwa forever mheshimiwa. That is it. Once a journalist, always. Forever journalist. Yes. Intombere system yo monto. Utanyare ko. Ataba uyo koligia dere totarekera turarangiri ubweshimiwa yako taraye gwa sebambia bado mwachomuligereri na ena bora tokeno bwateli ogiri yago ase enganil togendete gukwana chiritwa bere tokwanira namba ito studio gere 0788666663 aka esimi ochaga igel tonyara kabatogokwana isa chinde na bora twaleli ibuli onyara kabagokwana next hour itochiko batogo swabona sechinsa chire chinkebosyo mushimi wantete tokwanere egento gekurukwa etaro y'umurai bwense ocha asensemo ya gusi significance yetare yo abange bayeligere iri yatakere kwaba egatenera kini ikiyere gusia gochari gusi no nyanchere kwane genta kama tutara shift to another one in relation to the crisis kere Iran, America and Israel. Aba gusiba minto barabari mibechae. Na abachumba baito batategerete kurwaiga ensoko. E problem nguchera kwa mutwa. Echae ite nyinge igekoirwa Middle East alia asese yere. I'm scared na atwadro bwabanga egocha gwikekero bona asiego chugocha gusogwa kanwa serikali yeye buneta tuanjite mono bunabali bibechae nguikerete benga chai no twakoleteki ntwaoneti tumaye wansa kwimukia matugusi ya inga twakane nari kubulia bachumba baito bonsi pi ondo benshi otegerete nsoko obwato muchumbe namba yaye teyo achumba baisaranse bakwansa ukwanda na bono iga barangiri meeting ne Minister for Agriculture bamubulinga mebango kyobwate jogo cushion abali baito bechae bunechaye titari kogenda siko what I have in mind inkelinga serikali as at now eligi chibese ekobeka kando ekonya abali bechae say that ekere chire gocha kuigoka serikali rusi chibese chirio iraniaria say that omulimi arabwecha otegemete chae touch ko affected this happens always serikali ngo chibese nchiro ibwate ekegancha getebegete inga yugo caution some situations so nari kubulia bachumba baito kamuranche amangana ye chae chako nyakwana bona ikera na igulenga echaire Mombasa ngo ansire ko gosareka na ende batebenga turanyeonia nyirani to respective factory something they need to take up. Okay, yamana sana kwa nire segente ki ne reminder yakara eke batebange ne developing situation mwanchu muligelia bwakire bya ningo to kwa nire semambia bono ningo to kwa nire mangana ya kwana namaya ande tigatote berende asokuru birengere bya mwana inchirende kawaida igentongera kwa nawo na ogotumia ekwerende ya chubiri ekiamo ya chu ngeli popular sita mono ngeli popular no nyina abantu gya chorete bando chibune bachite bagatiga gitu bakaenda ase serikali asenge nti bachita serikali ono ngakitora konye situation
yukubaira ni egeko gera kita serikali ande bakorora kana buna mbata gete kobo a serikali ikine kama kiabo namba ibere ebintu mbire nkora arigere lindo rabuna biracha kutuka so mu bwite twese buna bono soni sikia nyori rubuga awa totela soni osma kitenda yara nyori rubura soni yare bitifara yara nyori rubura ngati turabe kuguchika kora konye ne bitakwizi kena bikere konyora abarai buna bona abawusira bakatore kumanya kwerosha ababunya abantu atonyora ubura namba nambele yaga oto buna bono Nyamira county Nyamira county gebwate abarai ba abantu bakurwense meye muguna bono abagirango tuga turaba kesana kintu turakora tonyore uburai none ububuga abana Nyamira esingi turaba kuko kigakoroshibwe ogote abuna konyumo gaba n'urubugirango umugetutu nera nyore motivi tekine kerengera kiano imusimulisi tonga sengera ira neri kuyamo naso kubarura kama no sana. Asante sana kwegure zoni nyeyora ya jagiro mheshimiwa esoko bwakire ngage kabati yale grade ale odaiga amagani wina kibona wata beri italiana singento bongo boro wakati ngomo nyora italiana yo gagoro kubiuta umange italia yali ruzeti kuru asomo rwanderio yo mubo bwenda bwa mwanya bantu kurunga James Peter oi nero yo mabi ni sentio manga ya ndenda ya bolie swali bolia golivoli one ngana neye amangana yonse yakwanire na mayale lakini enjeye abantu bande bagoteba ngai abachu liria president yeito yache to mugusi nga twaruse ti abantu ishiko mwarote pasi anane Thank you. Onyanchi alengororo ekiria president yache te bosongo na barete chipasi chiarwete korusia ya Kisumu Migori na wapi kwa barete korusia TV usino kwali no ko barete ko wabu no le iwe kiagare ilikuwa hapo okay na kiroche okay na kwa gatenga abantu bari bonse barenga sema tiangi ko baruse tukubo bikoyo ko sema kamba ko sarali okay ama usiti gatige kuechaya asante sana bia mbona sana lakini naende engana ya bona yeta era tuachire ko umia naenda mangana ya bona yo ko bwati abantu chikadi nkenara lenga na ko chikura chiro chiara chire no yeto ko na ko bete ko mugana usaiwanga bwata ngai to ko bwata nande ne kitini cho manya na mane sini ya one ndende mangana na bakaka omwa ko moja sawa bia mbona sana naende Kaki kibona mwanzo chandira ina lazia wananchi. Inu totigera baraiti kama totigera mchezo ini ndio wananchi to kucheza. Asante sana. Tikabwate ya mwali tondo mutimo. Kesoko bwakire. Soko bwakire. Bwakire byari goto kwadera. Oyibo mpita munge. Bwita munge intebi yagonga iyo le bode gabaro babi. Ona yande kama nyumba nsema ya mawa town. Wa bantu babokire. Babokire ndoje kuyake gima. Okay, nonde na biutaga. Bona abu nondo chinodo no mwezimiwa gabu ndocho changira mangana ebuya sana na ande no mugambe ndocho kwanire buya sana. Asante sana. One gengonke oro ekekyo borayo chubirire nde murayo yo goja gutara goja ga murayi gwense ere tigata ugutara kwa enko bwate magozo tigatare lakini naintwe tigatwe bange okay twe bange tumanye una naintwe ntugatete tonyore ubugambi naintwe twacha irusane myake mengi. Asante sana. Egento kere kiamana mono tigaturi gikura tubeke tubwate ko bogoigera to kwana una nota ke to murai onya tubwati kura. Asante. Ne kikura tigachire ndubuya
ikiagera obotanta bubanziro goteba engenje na ibuba gotona udaba bwatete kumaga una bose na endeki amangana getaria akore kanata kitokore to musunta segete. Asante. Bone gento keroro tiga tuaro umurai nentwe aiga kurumuzi mendi somanyekana no tore enyumba enkera kini nentwe nyasaye nabako abutoigorere ikiagera ekere kiao ne kiao na isa kobe sura abere ekere kiao ne kiao. Biyamono sana, asante sana. Biyamono sana kurua sechi nseme icho chama wao. Tiatoga ndo muti mukomo nchumuli tokoira nango kwana tole naye no mwishimiwa no arango totebiale nkyo muraibwense bona bwenete ko bagakubugulia senkwana yae na boigo scorecard neroro ibintu nebinke biroro aigane Nsoko TV urobele Nsoko bwakira. Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Abagoto wanke robote chimbunde nabo gwitaba begwa kulendeke robote chisemi nabo gusirio bobegwa ekina kikiagera umugabo no kisi county of Paul Simbarati akobariga ni bonsi bari basabe tobokonyi bw'ikibasa kuruchubodi choice chinsemo ye bungi ya South Mugirango gwikana asomuriga boko na kibasari umuyigo yamwane kigima nigora koreka kitariki sauna isatu cy'umutingi yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo asigati Kenya marambe gucakira chinse ibere cyamambya kwagachya nonyoli bagarya bende gotengera umuyigo eye maseyemo gweteregete seni kia usigete Nsoko TV mwensi mwaliganiwe. Obutindino bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubye asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora kingatare icyobutindo. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabako yaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia tasta ngachaka ngondifera po ngoira samago kwani kamenya gutokanga na twali roba ona uacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukure Jumatano
Chinsaibir Chabutuko, Imeyan Soko TV, Oboroso, Wumogusi. Eye Nen Soko TV, Oboroso, Wumogusi. Mwancho muligereri na mbambia bono na ndedo chiche butugiri kianda maiga ichinsa isatu docho mugeni chigendete kumnyoka sana chinsa chiko mnyoka Saturday nusu gatwa butoki twakorire kurende bono tigato soise taro yumuraibu ense tineri ya sokire ngo chali chinse mo chiagusi significance etali yabete postponed mugusi umuganyereire nere twaro chemero belie menge gati aba sense melia enyagitali ya keroka tigatebe senchuguru nyamira gwate iwa nyamira twaro che orobago mugavana sabetendu arosetigwe waelire na ndo muraibu ense bintombire kuna biro bya tebetigu na biro bibinde twaro libya chakire byaelire lakini top of the list asobu wango iga gitange kireli kirikero abagete kire gocha na ndo once again nte yu muchumbe onotumo girango musikenya moko ongera sana kera asabara ibale gusibata bwati segi ne bitina birita bwati mana nyamoko nyamoko temire kurwana igoro getange kiria karna kwante nero moelio na batebete nga ba mwashwire inga ingoja kero. But unfortunately, umuchumbo na naende na kwana about 2-3 days ago, almost a week now, ngetange kilinke be kwa ikonge, ngeko konya mono. Ngeko leta magendera manene. Nga inga kilikere sotik, sotik yenga ngusi, abantu tambuka kuchari kilometer jirini shato iga na bauchi bakonya. But I think that was very unfortunate statement. Kiarera alikuwa giunga. Igento kiara konyo mugusi igetangeri kiara kurwa sige kurwa geso ekisi kiganda Isibania. That's a good idea proposal engia lakini nda sat now budget itakoletiki teyo i budget yerone igento kiri immediate kira konye ne igetangeri kurwa be ku station kurwa be ku ikonge igore ikonge abantu bari kibiri kubwoya constituency yaye bari Nyamira bari Miruka babwate ndagere ndons aling'ange bamya kwicho irabera isibuya kubwa goteba ngatiga tuganye kuganya kairi ira inie chekorosiwe kwenda Isibania gweta Kisii town tunagutumia sotik. That's very unfortunate. So muchumbone Paul I believe if irengera bya uko bwate lakini okaibeke njera itali ngengia I think bono geko interpreted inga yako kana wanda kurua ni nyamoko bono kendi yonski goja remember na kande the university paka kaenda court omwalie karaba na inchi bacha ko kubeka liberera la chenji birengere ate bali oli tigagande kyabanyoro so nje nare kuboli nyamoko na bali bande barabasugume igetange kirikebe kebe ikonge esabali omora ibwense goja gusi umora ibwense kera goja ase tunabona atonaliribo ibintago cyana birone binge abalende implementation of what he says irense ire 0 irense mono lakini ndekera akire ondole negesho naboko nyara kwanyole no enusi bere chiru trensa abo mwe konyera bali moko mobilize kwanda function ngo akanu bali chigali chiria ngo akanu chirenga koba abantu gogo buna gasha wate go ikari go seka ngo akanole bantu bamento soka genda seka akanwa iriria ata kapisa imukie byara ibere igoro imukino ambita muraibuze biuta nero ekarago biuta gyote bayenga mobilization ngete inu mwa mobilization but du mongino lio ukwana ngai bana kwana kuru kwana kuru samba akwana una bangina 100 inga gusi matiangi anchi naturally bantu mbali ko transported kanyojolele karago jagocha so will be flooded computer ase mambia bono batebanga taro yumuraibwense nere likely ngabana inchi barachiko ba mobilized by ruoro na birigo
normally that's what happens. I don't know what they fear. Nga wika bantu babekwe baisaransiwe babekeruchi t-shirt babe coach dinga ka kwana gento gete chinkobi ka kora gento gete biara bibere. You let it come naturally kurosa abananchi tako prepare abananchi bono iga bachumba bajire gusinga ku prepare to the ground inki ku prepare because the president ngotanyanjeti must you tell me nga soka siko kebiri gari gani president. I want to see a president in public. I don't have to be mobilized. Tako onde tere gari je konkoba. Tiga ndigi means chiane inyeira sari kyara inkyo konduseria inchiko muganyira kemera na inchinta kete komarora kebirigo. Na ndi nyigwete ngwetali. So ebi asara biribyo kona kumubwati na komakoba kogenda that's wrong. Tiga haja gusi agenda na ende school ri ite anyambalie. That's the biggest school we have in Wusi land. Para atoroseria orieraria ipare ko national school erembe aiche atatebinki inki gekera inchiti yangu anda mangana nyamira na kila na in fact regada tenguvulinga ki apart from to akwanire getange kereli what is practical boni go muraigwense ni urgent needs chumugusi no to make sure hakina atato ebikeni biri ara promisiri bikorwe tuchakire no tumugirango chiparanchiro ekogenda se National Polytechnic Kirbugetai that place is inaccessible akeretuete bana funzo ba Somalia aste bagwetera. I remember chiparanchiri cha turi tu ari tombe usenga i martinya bwa tibuya lakini paranere yabe getunga yare kogenda bako pare ribono igona to kwana tari guchikonya launch tuije West Mugirango naro chiparanchiro atebete tebete kurutira nga deputy president ipara for example ikorwa asakuru kwa ekoyanda Magombo ikurupondeni Makairo Magombo bakacha bakatina nouru na bakatumye pali pakanya choko bakagenda wichali bakatango nyarosi bali bon mento kwana iga pali takartiki teyo ili nda tebete nkurwa kebirigo nyakiure musobeti nere West Mugiranga so muchumbe Steve bali bagotebanga no bale serikali ni ndagera bakurusyo bale trabana inchi. There's no road agoja launch the entire Nyamira county ichi para agoja launch chinyinge ele monerira I think nyali bali chaje somewhere asi chandaro muchumbe iko chanda nero konyira nto baye chinyinge chire South Mugirango and then the question is onyogo chama genderero asi ntugusi amagendera itamanene movement onya tari ko launch chipara ibibinde na bilonchi amaene mbi gutwara impact like chipara cyari cyo gutwara aba bunge baito nawo are they to blame as infrastructure itoko tababoronge gose. Unfortunately abajumbe baito sorry to say mbali bale they're like cowards mbali kunyara ku face president banyete binga igento tagiteneke barabu baganyetenga kiria nchire gukora barabu mateyo manene thank you so much ne nyomba gwatoletera bia mono na hindi again nyombe kinachireta tote for example West Mugirango asenkurwa Sironga ingo gocha kwenda komenya siromba nyomba chiria public participation ya kodiro abananchi bamanyanga ingo qualify kwenda nyomba chiri ngorosi kuchiralia abananchi banga kokoreki kero mongi na magirana mado kalenga busiango yes of course na kyogo tikabu my brother uchikomenya nyomba elia na iko maetenga chingoko cyane ngo tuganda akaticha kana nkara gento getenkera ingo gochikomenya sirongali waziri oparanya tatebete tutige korengera libiri ne biticha tubugate tugenda tosoari na indu twagenda mugondo twatara twira na gocha ogenda omenya aria kwaboka kwa isaransansa ali paka bwira mungino nalite gutimboka igurigirie chingoko cyaye guchiro cyari mburi yaye ochoko mubeko mu convenient inyomba ya gusiaria I think priority ichi priority ebi chinyomba chiti cyari kubeko maybe ase chinyomba chikora tiki chitaiya abantu what problem maybe una kibera and such like gusi atoi project ego process ya matoke ego process ya mananasi alia kwa maikonge avocado chitu chiro service factory function ego process chi avocado amafuta service gonsalia abe chipa aigura saria abantu banyole chigasi abantu bali kugalira kibono kirimo kabaide kiro muntu abero gukwana tigatora tigabono no muraibwese none ndo basi okuri yo governor murangeli boniga we'll talk about chi avocado aba process to see abagontebi unangantu atwale factory ya matoke eko process chikeki bintu binde byose name it na bana chi wine again tugende gocha you know I can't blame abo chibese bako kunchi usha no kole binde byose but the government ya chire
yarosirie program yokwagachira abantu chinyomba tiri arenge rasmanga kire region enye eguchi nyomba remember ekere president yali kuri chikura na chitaga ita kirase akalosie ndakoroga economic forums chiria kire region yagatebengi yata tinka geritinga gusintu amadebetinga echinyomba tutagete igari koirana back to what they agreed as economic forum chiria akorata across the 47 counties aligere the most prominent and the most priority abantu bali be region ri batagete kusia I'm sure wikabatebete amangana yokorosia aka factory kago process chi avocado kusama tokaria ibinteka birebyo chibesiri bagari kuchibeka se housing chiria igari kuchirusya tenga kisi region yeye igento mwatagete neke twabekire factory ya menene ya matoke sironga ijende twiri nyangweta for example nyari ba kwen mate in South Mugirango sikisi nero tubeke avocado nyamira tubeke ya matoke tubeka kantu kama bere ekenene kabisa burabu you know that region atoja ko karakini kubetire kere constituency nga Kenya ole chinyomba chi abantu aho chikomenya ase my brother let's wait watebe tukanyira kinendera bera tuki n'abajumbe baitekera bakagenda busio twara of course ntwara abanyamire bagutara subwamo few days ago that was very good bakarorekana bakuru asichinsemo chionsi ukora live bale na Steve bagutara bako ligeria magendero ngakiagendete bakagenda bakasemo ya North Mugirango se wateba na bera tuka abajumbe baito na barabu ntoblemu muraibwe nsekera gocha magensemo ya magendero bera tuki na barabu baito na barabu taliko present ya memorandum yite onyole sena chakerete abajumbe baito the cowards mbari go face president bamuda to his face. This is what we want again da ndabito batagetenek ebago tige president o imagining again da bantu bali bagatagete ngento gete pata bali kwisaransa boka bayanda bamutinga e priority yeito nege ne station yikobe ko ikonge number 2 ngento gete taite kiriga but as long as kiro monda da ko anda mai niyo yonde ya inga yo tanyoro tiganyore nakyo sora kanyora kilometer 80 ya West Mugirango tawati ngane chi contract chitara awarded how did that happen wachubuligiria mabulia manese mambia bono kwiguri batebanga bajumbe baito babugatira naso bwamo kero muraibwe nsako genda sesemo ya busibi utagoteba bonse batware kirenge kera bamanyire boigo nandi bamanyire needs cheito batiko boinche naliye erache biya ase mambia bono twakirensi imigo chagaiga na ena bora totebye sabali muraibwe nsebuno yeligerete chikobage gochicha bono tigango toligeli what we are supposed to see kyo chikokorekana na bera toka matuka mange tu blame lakini bono intuli bagali ituli ikire yo gwechabera ngikeli torate yo muraibwe nsara tokorera unigesaku soko bwakire hello kai utale ngina ncha gara tara na do chikorara angeli ngaro gozinja lebe uchigora chicha dido chegaiga oya muguru nga Tarik Alvasan ditelia eli kongsana Tarik Alvasan ateba hello Frank from Nairobi ateba Biuta Umanga when he agrees in interviews or he engages in interviews and answers all the questions well hello Frank from Nairobi Kenya Biuta Umanga the way he engages in interviews and answers all the questions well is a real gem to Boikichora Award. It serves more than 4 terms in office. Big brain that akorani chiro kwira dilia babuli ukwira dilia bado sana mwanchumuligelia kesi migo chagaiga litonyara kubatogo kwana tigandara aligeligo sesemelia ya WhatsApp alikire oyo ndindo chere na mashabiki yao kwania semambia bona bokonyara kubago totomera ujumbe yao go chagaiga na ndo twakire simi litonyara kubatogo kwana atorenga nkikeli keroro nkyo egenete omugura ibwense aranyara kuba kago korago chia asensemo yagusi mushimigwa esencho ndo chichinsa ndacho kigendete kumnyoka sana twakwana ile twatebira barayi baitu conduct y'umwananchi watebiraga ndoro na bora nyole perception y'umurayi ibwense agatebunga that place te yasore bonaiga asige kabkiyo yechikura wananchi baitu basoke bali charged egera na intu chinga kichitonyore kendigira atugetigarete keyword charged positively not negatively basoke bamu receive enjira the best they can ever
because a president yense na yemo nto mwanga nto mwanja neroro kiria bwate Matiang'i tutara kinyora na kia kulia so na aliko basaba wananchi baitando sisi muri tokeresia kwa wingi ya nto akariogi akarodi bagoteba tutam twensi pitoteba tutam tobe bna anto banyamira Antoine Mira seito na bantaba ngaini na mshua na bakisi na barabu na bangaini chiba election inchaba no matena kitu ala soka uchesi meeting chabo soro na bande tu ala kwenda in numbers niko bibato atwabeka ni chitishati twabeka lakini yake kura ya chete wakwa commentators wajagolika immediately headline wataba si achiri that is okay abateba that very day but the following evening ibintu biko kwano itawo ndebi ngao inuto tokeresea ebesirie gocha mwarwara gusiona the yotarwara kawo mabere pole onye besi gutarario tachi kuiba nyibwate onye ntutam totere kabisa bakemia yesereke lakini at the end of the day ntoma etenga gusiero mugusio lachirie mugusio monga sare igare na Matiang'i so ntu akariogi ondora gotebi ngakero manne wenseriogi oino mobisa kwe community tomo receive tomo pokea kiriago toletera tupokea lakini 2027 I'm sure a story which covered tofauti biya baro sana ni ndo kiraro goda gwakaga iga akarakinyo keilio girie TV yago na koigwa kiradari goko tegarara burabanya ngilio girire igoro ilitunyara kubatugo kwana ndocho mwishimwe cha myogire chetri chitake 24 maiga ichinsa isate semba bya bono chiminyogete sana na ndemu na bayote abalinde na jiro jegaralia chire lio baga iga se soko bwakire tochiturangiria abantu chiko bachinsa inye soko bwakire barakumisana gaiyaje yaru era sada watebira abantu basoke tigatora igwango yo nkiaga tebe semba bya bono soko bwakire hello kwamba korekane simine watu muchanda wono tidiko baigubiya bakobora bakororekana bagochicha asemambia bono asetogoteba ngarende no twaringi no mwishimi wa Biuta watabire sesemeyu finally mugusi titale chons political statements wakwanire igoro yabarai bali baguchiko bagochoro mandate yabarai baitu baguchiko bakoyego undi wensi okoriye kirugo ngiranli nade ayopini nyare taikemo mungira narote banga ngitura kole ntuba bagetutu na ntuto baba gabana banyamira I think I'll get to it ikintu tura kole what banga karago jagusi what should we expect again to expect it une program ya yere na magendera ria rarete bune national government lakini ekenene na hanya kole ikabere bagusiba minto ntwanje Matiang'i kokora tole ntwanje Matiang'i yes lakini ntogo chiko mwanja na ne ntogo chiko makonya onya ntubwati chikura lero ni maete chairman ye party ya Jubilee musikeke masingo twara meeting Nyamira na Kisii yokurie nchera bako mobilize abananchi bande ko register as voters na yuli wete otegerera nsoko TV kuranche onye kubwate abana babatara bwate kura bune community eturasi kumono ekero kubwate unga abagusimba lenga baba registered no boso kusana nga gusia stubwate serious presidential candidate ku Matiang'i turnout yeito is seriously wanting to kuna complain about obora yobo bebole Nyamira county ose Kisii ose mujumbo ose president nayo manyana tubwatie kura abana bali bawo bwate bakire simbe babolinga no bwate te kura ekura yao is your own investment into the future ekerote itobora ibora accountable to you kuikobe koborai wolia otagete gweterese kura to gotera Matiang'i oteba ngambito tetaira nabo gichora onye tubwati ikura yao nerera konye magusi so ondebwensi otegererete kumoranche twasekerera ubenga into tusiegeta soko register abantu so ngome kitole Matiang'i aje ko be living stock nga abantu barenga mwa registered you are not serious you going to consider onye tumwanjete let's go out let's campaign let's support him let's register as voters tuchakero okay wachumurigiri at least oyago teba nanda bonagenda kenchirangu saigo achaka at least Biuta is articulating issues. Samuel Matage bagari aspiring MC Bugichora. Very good. Karibu Matage namjua. Karibu my brother, may the best win. May the best win. I think that is a friendly fire. Tiatokolera tutara kora haki umongwa naru kwa na kurwa bogetutu. Igoro ya
Bugirango mwabugoirie biroge bisana yo governor ebyasale bibi ko corno distant asaba kaka bagwisaransa negotiated democracy yes eite go koraga CP abagetutu bamento inuma magerete nyamirere na mess the way it is abagetutu their numbers chiri chinene sana lakini bangaine barabwa banyane mutagwancha na buno mugetutu mutere ni monto yomo obagetutu batere ni monto yomo my brother yeah nyamire kugambiru nabagetutu forever bono iga abantu bari mutwe una tugukwana umusike chanwa Walter Chanwa Kundi no musike Kemoni nabo bagasene kuminyoka tigango ntebya ngonga umugetutuki orure bogetutu kuri gikura outside bogetutu bono umugetutu uri okwana isaransa ninse yomote tineni umonto yomo ateko ni Chanwa ateko ni Kemoni more na kimotairo bugambi bwa Nyamira county mwajumurigiri bugurunga wasemi butari wakanirwa gari ateba mukore negotiated democracy atebira sesemeyo fanyara kwa bagikaraza se yomote barore baigwade barorega mugitutu kyogo chaigo bari mukurigi mwigure mwishimiwa Suwanya mwigure semambia bone soko bwakire tukurira gwakire mono na ente twaku kweli naye kai oyagotegerera na ndamanya kugamba na inje igasiene nkongusa togotegerera TV ogokeye ogiri aho kwamanya gwa kesi migochaga igatiga tukurira abo mwancho muri mbia mono sana mwishimiwa. Thank you my brother finding time gochaga iga matendera tu amanyana. Yes, this is my first time gocha. I hope no jonga libaga na ende nje kwa libaga turashare twale panel nindo chehude nyakundi buna wataba industry chia matoke na boiga avocado na chiwono toganetia sensemo ya busigo ikirabo mwancho muri geli twakole murobelia soko bwakire bya mono sana se kwa bana intu guchakira chinsa 12 na bera abentu atwara ko mochago cha sole kolende twatebire nga twabere elitonyara ko batogosoa kelikebweneta nindo chibwakire umuraitiga anchera kini no manga hechi nyumba ato roseli chinyumba bakale bataba rosi bono na igute bangari baganso obisi abongo te manjiro sesengo na batiga jiro sikutimati sina afford pale kote mbia mono bye bye tumirane mambiri tukolia la misi aiga negetaseni Yensoko TV. Eye Yensoko TV.